sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. May samanen a naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti may sapay a compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, pagyamanan mi manen dagiti likes kan comments yo, kastameten dagiti kablaaw yo. Namnamaan nyo, anabasa mi amin dagita. Kat sapay la kumata itultuloy yulat ta timang suporta kada kami, tapno adupay a drama tin kam isagot kada kayo. Kadagitimet kabarbaro a subscribers tayo, pagyamanan mi tiing kay panang bisita dito'y nanomo a channel tayo. Kat welcome kayo amin. Sapay la kumata di kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay a drama tayo. Intay nga rodan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Geraldine. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Pakasaritaan nga amok a pakaadawan iti adal ken mangted iti liwliwa kadag iti padak a dumdumngeg. Dua kami laeng ngagkabsat. 12 ti tawen ko idi pimusay ti inami. 8 met ti tawen idi ni ading ko. Manipod iti pimusay ti inami, namin pinsan metten a nagbaliw ti amami. 2 ken kontraan na amin agaraw ko. Saan laeng adayta? Biddot amin nga aramidek para kenkwana. Rugyak man ti agsalaysay idi agtawen akon iti 20. Addaak idin iti kolehiyo. Kastoy man dagiti pasamak. Oh, apay, anya man ti bagam, Geraldine. Umadanin ti enrollment, tatang. Ket, anya kumayta? Numabalin, nayunan nyo kumanti kwarta pag-enroll ko, tatang. Awan kwartak. Alamod tin tatang. Nayunan yung ti kwarta. Uray basit lang ang agatad. Ti importante, manayunan ti pag-enroll ko. Amuyumit ajak kayat ti agsardeng agatal. Na, apa di ka makauawat si ka Geraldine? Tatang. Di nakman ring-ringin ta na sakit ti ulok. No kunak nga awan, awan! Kasano nga roden nga iti panagadal ko, no didak matulungan iti pang tuition ko, tatang. Ay kadyak amukin ka ah. No talaga akayat mo ti makaadal, di agtrabaho ka. Tano siya, awan nam na mamaytid ko. Nawatam! Oh, Geraldine, kumusta kan? Mano abulan mo ten asan ta nagkitkita ah. Italaang manen. Ay, wan nga rod, friend. Oh, apay ngay akasta tila nga. Kasla naliday kamat. Adda ka di parikot, friend? Ay, parikot ko ti pag-enroll ko, friend. No kasta, talaga adi nakainikan ni tatang mo iti kwarta a pag-enroll mo? Saan, friend? Talaga nga impatangken na nga awan kwartana. No talaga kanong akayat ko ti makaadal. Rumbang na lang kanong agtrabaho ah. Hay, una yun ni Uncle Romeo. No dumawat ka iti pang-enroll mo, awan kwarta na. Ngam no arak, at daigatang na. Ay, wan nga rod ah. Kaasi kamot, friend. Angam no interesado ka, at daamok ang mabalin mo apagtrabahuan. Talaga, friend? Wan, iso na laeng ta ije syudad. Agkasapulan nga mintiikit ko iti kadwa na iji parlor na. Ijay syudad ko nam, friend. Wan, friend. No kayat mo, kuyogan ka amapan ijay. Mabalin mo ti ag part-time ijay. Saan lang nga dayta? Adupay ti asidag a pagadalan ijay.
Ura ijay mo tumatan nga ituloy ti agadal. Sige, friend. Ngam panunutot pa'y anaimbag. No mabalbalin, jak ngamin kayat ti mayadayo iti amakan kabsat ko. Okay. Sika ti makaam mo, friend. Awagan naklaang no bilang takasapulam ti tulong ko, wan. Adula, amin deta nga adal-adal. Ho, gastos lang deta. No siya ka, makiasawa ka lang. Tatang. Kaya sumat. No tutusin, di tamot lang ti pagtungbalam. Sana ya? Babae ka. Sigurado, tagibalay kang tumadlang into nasawaan da ka. Uray kaskasano, at damot arapa ako iti biyang tatang. Arapaap ko lang. Ay, saus. Agsay-sayang ka lang iti kwarta ko nakmanayin. Agbiro ka iti baka nang apakiasawam. Tayo sutim mangyahon kada tayo iti ginarigat. Nasasayat pa eh. Kumti kundi enroll ka. Intong kuan, di kang tumadlang makaturpos. Pwe! Uray anya pa iti bagbagayo tatang. Basta siya, nakapangudeng akon. Mapanak iti syudad. Agtrabaho tapno makaurnungak iti pag-enroll ko. Ituloy ko ti agadal, tatang. Ay, agyaman nak. Kalpasan ti 30 minutos apan nagnak. Nakadano nak matlaangan dito'y balay. Ay, kasta una yabanog ko ano pan naglaba ijay ayandaan ti Susan. Nagsakit unay tilikod kan sikat ko. Kaya't kuntagin na na. Naulimak mati balay. Nakaturog nga tan ayada tatang. Ateta! No talaga desidido kan a pumanaw ama pa ni Jesyudad. Pumanaw kan. Huston tatang, maasi kayo kumamat kin ni Manang Geraldine. Alam amin na nakawis mo. Kat di ka nagpakpakita pa. Sige, no day tati kayat yo. Di sige, talaga apo manawak. Ngamin, naumuma akmatan kada kayo. Nauma akon itikasta nga ugali yo. Saan amanang? Pangaasim, saan da kami kumaapanawan? Bay-bay ama pumanaw ti kabsat mo alay sa. Di mo lapdan ti kahit nakaramidan. Angam tatang. Pasensya kan ading ko. Ngam no agtali na agdak pailaang dito'y balay. Agpada talaang amasaksakitan iti inaldaw. Gapo kadagiti agkakasakit nga isawsawang ni tatang. Manang Geraldine? Ikarik asublianan ka, inton addanton maipagpanakil ko. Basta agsingsingput kawan, urayam ti panagsublik, alay sa ading ko. Dito'y kangaminan kwartok amaturog agkaidatan. Total, nalawa mo't to'y kamak. Saanan, friend? Ijayaklatan sofa. Sigurado ka, friend? Wen, makidagdago sa klangarudan. Makiinnagawak pailaang mag-iti ka, ma'am. Saan matin, Ha? Sika talaga. Okay laang mat. Ngamin, nalawa mo't to'y kamak. Saanin ko nakmet. Okay aklaang iti sofa. O sige, makaamu ka nga rod, friend. Ngam no bilang takayat mo ti umalis, nakalukat laang tiri daw to'y kwarto, kwan? Agyaman nak, friend. Ayun gayam, siya kun ti makaammo nga agluto. Aginaw kan aglinis dito'y apartment mo. Iti kasta, at damat maitulong ko kan ka. Agyaman nak, friend. Angam saan mo matamasapol nga aramidan dayta? Ayabak tulat ta ni Auntie Marina ang mga ramid kadagita. Saanan, friend? Siya kun. Di ka agdanag ta basic lang matdagita kanya. Kabailak apagigiddan ng ti agtrabaho ken agadal. O sige, sikat ti makaam mo, friend. Kat tapno matulungan ka mat, tulungan ka nga agbirok iti scholarship mo. Ay na, agyaman nak, friend. Awan anyaman na, friend. Pakaragsakak timang tulong king ka, Geraldine. Geraldine, agringgan. Agturungan dito ni ma'am.
Sorry no na-disturbo ka. Ay, okay lang. Agyaman nakit di tariniing na. Tano saan, sigurado nga tanak manin ni ma'am. Numakita na nakaturog ak iti klase na. Awan day jay, amok na puyatan kay ti trabaho. Wan nga ron. Pasensya kan Tano daduma kat talaga ang maikulkula nga. Epekto siguro ti puyat kan banog ko. Okay lang ko nakmat. Pilibak na rod ka. Namin, kayang-kayam apagigda ng trabaho kan panagadal mo. No siyak lang siguro. Tsak amon. Masapul kaya ngamin kayat ko ti makaadal. Kayat ko agun-uden dagiti arapaap ko iti biyag, Francis. Oh, agsangsangit ka manan, friend. Apay, adda ka di parikot? Ay, awan ba't kit different? Apay nga ron nga agsangsangit ka manan. Malagip ko lang amin ti panang papanaw ni tatang kanya. Aging gaita, nasakit pa ila ang tinakam ko. Gapoy ti kastingay naramid na kanya. Ay, ko na iti bagay, friend. Ay, mawatak tirik nam, friend. Ang di mon panunutan dayta. Lipata mon. Iti kasta, saan nga isupay apagsaksakitan tinakam mo? Uwan, friend. Katagyaman nakiti ka na yun apanangan andingay mo kanya. Awan anyaman na, friend. What our friends are for nga'y ako nada no baybayan ka. Kumusta mat nga tanti kabsat ko? Awan mat nga min cellphone na pangkontakak kan ko na. Aywan gayam. Agawid gano ni Papa iji probinsya inton umay alawas. Kat planok ti sumurot. Kayat mo kadi ta dumagasak to iji balayo. Mapan ko kumustahan ti kabsat mo. Agpaiso, friend? One friend. Ay na, agyaman ako unay, friend. Ipalagip munto man nga ron. Taadan to ipawit ko apara ken ni Alaysa. Sige, friend. Bagaan kanto, sakbay nga agbiyahe kami kan ni Papa. Hi, Geraldine. Oh, si Kamot Gayam Francis. Kumusta? Okay lang, Mat. Si Kangay. Okay lang, mat. Daytoy, madam ang agreve-review. Ay, sus. Agree-review ka pa ilang ngaya. Saanan? Uray saan ka mag-review? Sigurado ang nga tumutlang ti maalam iti exam tayo. Anya? Si Ka talaga, Francis. Katagpay sumat, saan ka di? Saan, mat? Angam talaga siguro akas na na nga to ti arapaap mo. Siguro. Anya nga iti planong kalpasan ti graduation tayo. Siyempre, ang board exam, kalpasan na, agabroda. Wow! Sana all! Di naktuliplipatan itong bumaknang ka. Ay, grabe! Bumak ng adagos. Magbilang anghel ka sana, Francis. Ang nubilang man, sa anak mo't akas na niya. Amo ka di mong tumalipatan ti kas kanyak. Nasingpet lang arudan. Gwapo pa eh. Anya? Feeling. Agkita tapay kalpasan ti graduation na niya. Katwa na. Agan anag ka na yun, Wan. Kan good luck ka lagi tarapap mo. Kanain ko nga ikararag. Asapay la ko matagbaligi ka kadagi tarapap mo. Agyaman na, Francis. Addan result ti board exam dagiti nursing, friend. Agpaiso, friend. One, oh. Ati, oh, kitaam. Nan, kita man. Daytoy, friend, oh. Sevilla
Geraldine. Wow! Yes! Ay, thank you, Lord! Congrats, friend! May sakang ka iti mauawagan iti RN. Ang yaman na, friend. Oh, di kang sangit Maragsakan na lang amin. Kasladyak pa'y lamamati. Iti kinaado tirigat na nagdalanak. Itamay sa akon ana-anay nurse. Kat, anya nga iti planong ita, friend. Rugi akon nga asikasundag iti papeles ko para iti panag-abroad ko, friend. Ay, katwan mayat day ta planom, friend. Ibagamlaan no kasapulam titulong ko, ta si dadaanak at tumulong keng ka. Oh, kumusta ka na, ading ko? Kumusta ti panagadal mo? Okay laang matmanang. Agyamanak iti impawit mo apang tuition ko No awan day jay. Sigurado adyak naka-enroll ita. Awan anyaman na ading ko. Namnamaam amanipod ita. Pauitan kan iti binulan para iti allowance mo. Iti kasta, makalpas kamot akas kanya. Agyamanak manang Geraldine. Awan anyaman na ading ko. Kat kumusta mo tanya ni tatang? Ay katkas iti sigud manang. Awan lata nagbaliwan na. Artek lata ni tatang agingga ita. Saan laang aday ta? Nangiyawid pa iti babae dito'y balay. Anya? Ay, una yan. Laklakayan nga awan manaknakam na. Kinunampay manang. Saan lang aday ta? Amum kadi, ati babae nga inyawid na, kat sina iti asawa na. Adda talong anak na, kat agnana adda aminan dito'y balay. Anya? Day tatipod no manang, iso medyo nagulo ita dito'y balay. Saanen amaw-awatan. Jak paikit din makakonsentrate iti panagadal ko. Adda limit titong galgaraw ko, ta addamat nga minan sa bali at taong agnanaad dito'y balay. Anya nga tano agsapol ka laangan iti balay apagdago sa mading ko. Iti kasta maadaan kamot iti privacy. Narigat ti kasta a sitwasyon di balay ita. Saanen manang? Isupay manen agastos. Anong saklatan dito'y? Sana bale, tadwala ang meten atawan ti palapsen kat aggraduara kon. Ay saan natin ko? Masapul a pumanaw ka dita tapno maipamaysam ti agadal. Awagak ni Mara, tagpatulong akken kwa na. Hello? Hello, Geraldine. Ha? Tatang? Wen, siyak nga road. Inalak kinalay sa ti cellphone number mo. Ha? Mangtid ka man iti kwarta manak ko. Naimbaglaang mo't nga igatang mi iti bagas. Kan pagbayad mi iti kuryente dito'y balay. Pasensya kayon tatang, ngamawan kwartak. Na, kasano nga awan kwartam? Kat agtrab-trabaho ka mo dito abroad. Kat no damag ko adakil di sweldom dita. Awanan, impaw itkon kini Alaysa. Pang tuition kan pang allowance na. Basit lang mo't daw-dawatag anak ko. Inayon ko lang iti ibayad ko iti kuryente. Tanay, maputdan kami no sa anak ang makabayad ita. Malagipyo ka di pa'y, idi dumawdawat kada kayo iti pang-enroll ko, tatang. Ha? Ha? Ti kunayo idi, awan kwartayo. Kat no kayat ko ti makaadal, agtrabaho Pues, isublik kada kayo dayta nga imbagayo iti kanya. Ha? Agtrabaho kayo mat, tapno adda pagbayad yo kadagiti bilsyo. Naa, unay mo't dayta na kinaimot mo. Nakaadal ka lang, di mo mo't tinammo at alyawon tinagkaudang. Ha? Awanan utang anaimbag anakam, bastos ka nga inanak. Ha? Basulyo Ngamin, da kayo mitla ang tinangisuro kanyak no apay akastuyak ita. Pasensya kayon, ngam talaga nga awan maitid ko akwarta. Ang trabaho kayo mat, tapno adda pang biyagyo iti pamilyayo. Nalawag mat siguro kada kayo dayta, tatang.
Manipod idi saanen nga imawag pay ti amak. Ket sigon iti kapsat ko, makitangtangdan kano daytoy babaan iti panagkarkarpintero na ijay lugar mi. Pakabasulak kadi no jak tinulungan ti amak ket isumet ti immo na anang ikulasay ken nang laksid kanyak kas anak na. Arig na ket imbeleng nak idi akas la basura. Ngem ita pidpidutan nak taadda kasapulan na kanyak. Obligasyon ko kadi ti mangted iti amak nga addameten bukod na a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Geraldine. Ken ka pagayam, Geraldine. Normal laeng nga agsakit tinakam mo iti amam, gapo kadag iti inaramid na iti kallabas. Ngem nasaysaya at matlaeng no pakawanemon daytoy. Narigat matlaeng no ada sakit tinakam iti kaunggam. Sika matlaeng ti marigatan gapo iti dagensen iti barokong mo. Kumararag ka ket dawatem ti pannarabay ti Dios. Ti panang pakawan mo iti amam ket saan laeng apara ken kuana, no di ket para ken ka. Kang ronaan iti amin, para iti talinaay ti panunot ken panagbiag mo. Saan mo nga obligasyon ti mangted iti amam, nang runa ket addametan bukod na a pamilya. Ngem no lakit di ta addamet na wadwad a kwartam, mabalin mo lattamet ida apurwakan. Tauray balibaliktadem pay ti lubong, amam latta dayjay. Alakastan pagayam, Geraldine, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan nga Abigail. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F. Jakmat paglastog ngem adda mabalin ti pamilyami, magatang ken magunod mi ti kayat mi nga agkakabsat. Isu na laeng ta idi adda akon iti maudi at tukad ti kolehyo, naamamok ni Samuel. Maysa a delivery driver ti hardware supplier iti mismo a lugar mi. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Oh, Samuel, itay ka pa'y asaan amatagtagaria. Apay, adda ka di parikot mo? Ah, kwa. Awan mo't kid di. At alang pampanunutag. Anya ngay dayta. May papan ka di ti trabaho? Saan? Anya ngay nga rod. Manuabulan mo tanti na palabas. Manipod na gamamuta. Manipod di. Kanayon tamutan arumwar. Wan nga rod. Nagbiit ti aldawaan niya. Kasla kaano laang idinagam amuta. Ket manipod nagam amuta, si kan tinagbalin nga stress reliever ko. Amok nga duma ti lubong ta, Abigail. Amok no kasano ti kinadakkel ti agwat ti panagbiag ta adwa. Samuel, Nakababayin man, ngam adda kayat kong aklunan ken ka. Amangan ngamin no pagbabawiak to iti unos ti panagbiag ko. Ngudyak may bagaday ti abanag ken ka. anya ti kayat mo asawan, Samuel. Abigail, ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Samuel. Agpaiso? Wan, iso na laang tamabutbutang ha. Mabutbutang kay niya. Mabutbutangak iti mabalin ang mapasamak. Nung amin aklonan ka, masapul nga ilaban ka. Ti kayat ko asawan, masapul nga ilaban ko ti ayan-ayat na. Amo ka sana ka perpekto. Ngamnam na maam nga ayatin ka aging gatong palbyag ko, Abigail. Ken siyempre, nakasagaan at mat amang ilaban ken ka. Basta agtalag kalaan kanyak. Amumat siguro no apay akayat ka amakasarita, Abigail. Papa, Manuabulanan amakisinsinnarak kahit itay dya lalaki. Ha? Papa, ay ayatak ni Samuel. Ha? Ay ayatem, kunam. Amum ka di, no kasano ti rigat ang nagdalanan ti pamilya tayo. Amum ka di,
Numano a henerasyon tinagsakripisyo, tapno bumaknang daytoy a pamilya. Ammom ka di, ha, Abigail? Amok dayta, papa. Katkas anak. Respeto dayta. Matlagayam, apay nga ro nakastater aramidam, ha? Lipatem ka di amin dagitari kat ken sakripisyo ti pamilya tayo, gapulang iti dayjay a lalaki. Saan mo't nga iti kasta, papa? Ang pangaasiyo, tadidang kumamatlapdan nga agayat. Ha? Minamag dahi tangayat? Agayat kay ti may sa delivery driver lang? Alam tungay tagbalin abiyag mo iti denana no bilang lang. Kaya't mo kating agparikot kanto iti kwarta. Papa, saan akwarta ti pangrukudan iti panagayat iti may sa tao? Wen, adda akon dita. Ngam nagsakit ka, kasapulam ti kwarta. Saan ka amangan no awan kwartam? Kwarta ti kasapulam, tapno matungpal mo dagidara paap mo, Abigail. Papa, Diyak lang mat kayat abuyain kanto, nga grigrigat iti den na ti lalaki, at di nakamat kabailan na biyagan, iti nakairwamam a klase ti panagbiag. papa, kayat ko laang matagbalin ang naragsak. Iso apang nga asiyo tadidak kumamatlapdan nga agayat iti lalaki akapkap na ka. Isardeng munday tangar aramideng kunakmanan. No kayat mo nga agtalinaed, ti kinasaya at kung amaken ka, lipatan mo tayo jay alalaki, naawatam. Ay, talaga adyak maawatan ti anak ta, Alfonso. Ipapaitabot amin na kasapulan na. Magatang na amin na kay kayat na. Ngam no apay mat akas lamas pilyan na payday chay alalaki. Day takit nga ro, Dabilya. Diyan ka mo, ronya ti pampanunutin ti anak ta. Sa apay aday jay kiti na mamirmiraw ti kayat na. Ha! Masurunak. Kat kasanuday tan, Alfonso. Ay ayatan namat kanuday chay a Samuel. Sa anak mo man nugot, Amelia. Saan ta pinatakkel ti anak ta? Tap nagtungpal lang iti lalaki at di nawat kabailan ti tumakder iti bukod na saka. Kat, anya nga rod ti aramiden tayo ta? Pag sinahin tayo dadwa, Anya, angam Alfonso. jak kayat, amay babayin ti pamilya tayo gapulang iti dayjay lalaki. Baknang tayo! Iso arumbang lang nga rod, apak nang mat a pamilya ti pakiasawaan ti anak ta. San kat nga iti mamirmirakot lang. Kasanon no sukiran na ta ni Abigail. Saan na mabalin? Nas ka nakasarita tayo tinalapat ti anak ta. Ipamiris takin kuwa na, nga awan tinasaya at amasakbayan na, no dayjay a Samuel ti pakiasawaan na. Mama, papa, iso ni Samuel, nobyo. Naimbag nga orasyo, ma'am, sir. Ha? Kastamat kan ka, iho. Anya ti kaya tasawan da ito'y Abigail. Ingkuyog ko ni Samuel dito'y balay. Takayat mi adawatin ti pamalubos yung agkasar kamin. Papa, mama. Anya, Saan amabalin? Ang papa. Ha! Agpampanunot ka kadi, iha. Kasanon ti panagadal mo? Kasanon dagiti arabab mi makaturpos ka? Ken maysa, jak kayat day ta lalaki, aparaken ka. oo tapusum Alfonso. Pangaasim tagkalma ka kumalang. Mawatak tagdama marikrik nayo, sir. Ang di kayak danag. Ikarik ajak baybay-an ni Abigail. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno maikakiti na pinta sa masakbayan ti anak yo. Ken ti buklen minto pamilya. Ha! Nalakalaang ti agkari. Ngam narigat nga ramiden. Kat sika, Abigail. No ipilit mo ti kayat mo! Ay ayatag ni Samuel. Agin inayat kami. Iso apang nga asiyo tadida kami kumamatlapdan nga agin nayat. Isinam day ta lalaki kunak lang aruden. Papa, No di mo kayat nga isina. Lipate mo nga damam. Kang runaan iti amin. Lipate mo nga adda pamilyam. San mat siguro anarigat nga awaten day ta?
Sigurado ka din iti dayto nga aramiden ta, Samuel? Huwag na, Abigail. Sigurado ak. Diyak amin kaya tapag sinaan data dagiti datakkel mo. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Saan ka di? Amok dayta, Samuel. Ang pampanunutak laang mati mabalin nga ibo nga dayto nga aramiden ta. Sigurado ano agtaray ta. Awanin ti pamilya asubyanak. Tano sumurutakan ka. Laksiden dakmatan ti pamilya. Abigail, Samuel, madandanagan na. diyak may kari amay kan kay tinaginawa pa nagbiag. Ngam ikarik, adi kan to pulos panawan. Nga uraan niya pa iti mapasamak. Basta agtalag kalaang kanyak. Samuel, Ateta, adan sumunga na tricycle. Para akon, tayo so ti pagluganan ta amapan iji terminal ti bus nga agturong iji probinsya. sorry mama. Papa, sapay la kumata mapakawanda. Ante Ubelia! Yahu! Ante! Umay ka man! Deh, asino te? Ate! Naimbag na orasyon, ate! Ha? Samuel! Wala, ante! Siyak nga ron! Asino nga iti kaduang baraw? Ni Abigail, ante! Naimbag nga orasyo, auntie. Agmano Kaasyan na katidyaw balasang kaw. Agam aguray ka. Kaslakla at mati isa sang patyaw. Di nakmanlaang mat intex, wano inawagan, tapno nakapagsagana akmat. Kinapudno na, ante. Nagtaray kami kina Abigail. Ay sos, amuyo ka day no anya ti sinarakyaw anak kaw. Makamuditan, ante. Basta ti amok. Ay ayatek na Abigail. Agin inayat kami adwa. Kat di mi kahit agsina, iso nagtaray kamin. Narigat tibiyag dito'y probinsya. Makita kat saan anairwam ni Abigail itibiyag dito'y. Okay lang, auntie. Kaya't kumat apadasan ti biyag dito'y probinsya. Ay kat adda kang kadayta abalasang kaw. Awan mo kit di parikot kanyak. Kay kayat ko pa'y kit di atap no adda kad kadwak dito'y balay. Tanay, agmay-may sa akmetan nga agbibiyag. Agyaman kami, ante. Di kay agdanag. Tainton bigat mo't lang. Rugya akong tagsapul iti pagtrabahwak. Iti kasta, makatulong ak iti magastos diti balayo. Ay, nagrigat gayam at talaga ti biyag dito'y probinsya. Diyak pa yan maasikaso ti bagit. Gapo iti kinaado ti matrabaho. Ang anyangay nga rod. Ano saka, ta isumot ti pinilik agyak ko. Ti makiden na kin ni Samuel. Ay, kumustamat nga tanda mamakan, Papa. Kastamat tanda giti kakabsat ko. Siguro, no jak sinukir da mamakan, Papa. Nakagradwara ko mamatan. At damot sigurong trabaho iti kumpanya ita. Sapay la kumatadumtang tumat lang ti panawan ang mapakawandak dagiti dadakkel ko. Tinasayaat. Agawaak apalpasan to'y in-inawa. Tani, ado pa'y ti aramida. Aglabaak pa'y kalpasan ti panaginaw ko. Kat inton malpas ko taglaba. Agluto kan aglinis akpay dito unag ti balay. Nakababain mat ngamin kin ni Auntie Ophelia. Nagtugtugawak latan dito'y balay na. Masapul at tumulong akmat kadagi ti trabaho dito'y. Nangruna kat bakit matan ti ikit ni Samuel. Oh, mayat ti auram ita Kasla naragsak ka, Samuel. Siyempre, ah. Apay nga rod, ibagam atap no maragsakan akmat. At ang trabaho. Agpaiso? Wait. Naawat akas may sa driver ti water refilling station ni Jaylee. Ay na, nagsaya atin no kasta, Samuel. Lao na ya. Sapay la ko ma. Tamakaurnong ta dagos. Iti kasta. At aramatin tangag kalaysa. Uri jay simple lang. Tinapatag. May kalaysakan. Katun sa anak mo't kat nga agpilpil ni Samuel. Ti importante, mabindisyonan matan ti panagdan nata.
Kamaudyanan na. Natungpal mo't lang ang tinabayagan nga rapahapta, Abigail. Naan-anaytan nga agasawa. Wen nga rod, Samuel. Kanayon mo kung malaglagi pa yun. Nga ay-ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Kasta akmat kan ka, Samuel. Awan umasping iti kinaragsak amarikrik nak ita. Ay ayatan kan ipatpatag kamat unay-unay. I love you, Abigail. I love you too, Samuel. Isarda mo pa'y laang daytar aramidam lakay. Aginana ka pa'y umay ka pa'y agmerienda. Mabiitan da ito'y bakit? Palpasit labit. Iti kasta, mamaminsan to di pa naginanagan pa nagmerenda. Ay na, saan ko maanatangkan ti ulom, Samuel? Umay kakit din. Amok amabisin kan. Nagluto ak iti spaghetti kan nagtimpla ak iti juice. Sige, umaya kon bakit? Adtoy, uminom ka iti juice. Nagyaman ak bakit? Oh. Mayata, naimas ti Diyos at tinemplam. Siyempre, mata. Siya pwede ko nam. Dagiti ubing ngay, sa dinutenda. Ay na, napandamanin ay iti kaaruban. Napanda na ki ay ayam. Kastaya? Wan, at iti tuwalya. Punasam tilingat mo. Nabasbasakan itilingat. So kataman kit dita t-shirt mo. Oh, atoy, daytoy ti isuot mo. Saanan bakit? Isupay manan ang malabaan. Ay na, so katamkit din. Nagagatak mo't nga aglaba. Ha? So katamon tani, ang mga no isupay ti pakaalaam iti sakit. Madi ka no ang mabaybay ang tilingat ang mamagaan iti bagi. Madamdaman ton. Ituloy ko pa'y tararamidag. Bakit? Balagip mo pa, idi kasangsang patyo dito'y balay, Samuel Baraw. Katuan, ante. Asino ba't nga iti sana makalagip iti napalabas? Nang runa no kasjay nga awan isa ang may kinaabigil. Mababainak nga rut iti kada kayo. Da kayo ti kanayo na pagtarayan mi, tunggalawan bagas nga isa ang mi. Ngam ita, baliktadan. Ngamen, siyakmut itantik ikanyo iti bagas. Agsubsubalit kami lang, med, gapu iti kinaimbag nga impayo kada kami, ante. Noawan kayo lang ng tulong iti kada kami. Amangan no saan kami mo't anakarugi iti basit ang negosyo. Naadaan kayo iti buko diyo ang negosyo, gapumutla ang iti kinagagatiyaw barok. Uray kas kasanaw, makalunglungaw kayo umeten iti rigat. Itol-toloy yo tinarugyan yaw. Saan laang apara kada kayo kini Abigail? Nudikit para kada kiti anak yaw. Samuel, Nakaring ka pa'y matgayam. Kunakit di ano nakaturog kan. jak nga rod makaturog. Apay mananaya. Ang mga nutila man ngaminan pampanunutan. Iso ako na madi ka makaturog. I-relax mo lang ka di ngamin ti panunot mo. Iti kasta, makaturog ka. Kumusta mat nga tanda mamakan, papa? Malaglagip dak nga tamat. Kas iti panang laglagip ko kadakwada. Mapakawandak pa'y nga ta. Kapo iti panang sukir ko kadakwada. Datakkel mo dagi jay. Amo kakaskin ka. Kay ilaw da kamot na makita. Nga ta. Masigurado ka kasta, Abigail. Ibagam lang, no nakasagana kan amang sango kadakwada. Tagkuyog ta mapandumawat iti pamakawan kadag iti datakkel mo. Samuel, anak, nasaysaya at sabat numapan ka agpadoktor. Nabayagan day tanga uyak mau. Dandanin samit tan makabulan.
Okay, aklaan, ante. May bagang tumot lang dahito eh. Ay na, di mo ka di iyalang-alang. Ta ang mga nukumaro day tarik-rik na nasaysaya at mula ang numapang kaagpa-check up. Iti kasta, ikanda ka iti agas at umaram. Awan rumbo nga partanagan yun, te. Okay, aklaan ko nakmat. May bagang tumot lang dahito eh. Diyak kaya't amaksayan ti kwarta nga aramatan na bigel into nagpasngay. Wen ngam kasano no adadakas ang mapasamak kang ka. Kasanon to ti pamilyam. Awan da ka sa mapasamak kanya, kante. Kita endak man, oh. Nakasalsalon atak tupay. Tapno di umat ko na. Sige, mapanak to pa-check up inton sa anak abisi ijetalyer. Di mo iyalang-alang kunakmanan. Mapan ka amapan. Saan laang apara kang ka. Nudikat para iti pamilyam. Uwan, ante. Agyaman akmanan, iti kanayon apa ng palpalagip yung kanyak. Awan adyaman na baraw. Amumay no kasano ti kinapatag mo kanyak. Kastamot tin ni Abigail kung dagiti andak yaw. Iso apaga asem, tadi mo kumamot abuswan ti bagem. Agina nakamat Samuel, anak. Abigail! Abigail! Nay, apa yan Samuel? Agan ano ka? Tulungan na. Dak baka... Diyos ko, Madila talaga. Dak sa kabalan. tinasayaan. Itaray na kalangan ni ospital, Samuel. Abigail. Lumaban ka, Samuel. Pangaasim. Jaglakit di ka ba ilan lumapukaw ka? Kabalam, Abigail. Kabalam. Para ka na kita lakta. Samuel. Panagringnak. Kasana ko nagbayag dito. Saan ka kumamat nga agsaw itikas na? Agimbag ka pa, Samuel. Sorry. Sorry no di ako matumahal. Lagi tarapakta. Para ka lagi talakta. Sorry. No di ka makadwaan ang padakgal kadakwada. Samuel. Ay-ayatan. Ipatpatagaw na yunay. Late ako ma. Di ka na yun walang lagipan. Padakgalang manasaya at lagitan na ka. Padakgalang ita. Nga adabutang dahi ti Diyos. Ay ayatan ka unay-unay, Samuel. Jaglakit di ka ba ilan lumapukaw ka? Isa pang asim talumaban ka. Agpaimbag ka, Samuel. Ay-ayatan ka unay-unay. Abigail. Si kalaang ti babae. Anak rin na kiti kastoy. Kat oray awan akon. Dito yabiyan. Agtali na daklata. Dito puso. Abigail. Anya nga iti planom ita. Abigail balasang ka. Diyan ka mo, ante. Napintas mo kiti biyagyaw nga agi ina ditoy. Isunalaang taam mo mataba ka takaon.
Jak maikaray ang matulungan ka ang mga iwan kan magpadakkel ka dagiti anak yaw iti daydi Samuel. Mapakawan kan awatan dakpay nga tadag iti dadakkel ko, auntie. Babati ak akasta anak. Uray anya pa'y tinapaspasamak. Parte kalata ti pamilyam nga uray pinanawan kan sinukir mo ida iti kalabas. Auntie, Panagkunak at nasaysaya at mutlaang no agawid ka pa'y. Iti kasta, makasaritam kan makumustam dagiti dadakkel mo. Dumawat ka iti pampakawan kadakwada. kasanon no ditak mapakawan, kan ditak kawaten, auntie. No bilang manta kasta, adda aklaang dito'y balasang ko. Silulukat to'y balay para kada kayo nga agiina. Auntie Ophelia, Laglagi pam kumaakanayon, astaan ka nga agmaymay siya. Adda aklaang dito'y Abigail, balasang ko. Pimusay ti asawak gapu iti sakit a pneumonia. Sigon kadagiti doktor anang taming kenkwana, naladawan idiin panmi iti ospital. Adda kanon tama ti barana, nagdanom kano daytoy, ket dinan nailasat pay. Tallo ti anak mi iti daydi Samuel, ket ita aklonek a medyo marigatanak a mangisakad iti panagbiag mi. Nangruna ket agad adaldan atallo. Pudno nga adda ti talyer a negosyo mi, ngem gapo taawan metten ni Samuel ang mga sikaso, medyo kimapsutan daytoy. Kaya't kuunayan ti agawid iti pamilyak, ngem agdwa-dwaak, amangan ngamin no didak awaten, ken didak mapakawan. Anya nga ta ti rumbeng nga aramidak, toy pagayam mo, Abigail. Ken ka pagayam, Abigail. Patibgaram ti pakinakam mo, aywanan ken padakkelem dagiti tallo nga anak mo. Laglagipem ti bilin ken panagayat daydi Samuel, ta iso ti agbalin akirad ken pigsam amang saranget kadagiti pannubok iti biag. Kang runaan iti amin, iso ti agbalin nga inspirasyon mo amang padakkel kadagiti anak yo. No may papanmet kadagiti dadakkel mo, panagkunak ket nasaysayaat metlaeng no makasaritam ida iti nasayaat. Isaganam ti bagim iti mabalin a mapasamak. Aramidem ti rumbeng pagayam ko. Agawid ka ket dumawat ka iti pammakawan kadakwada. Patsek nga awaten ken pakawanenda ka. Nang runa no makita da ti bunga ti ayan-ayat yo iti daydi Samuel. Alakastan pagayam, Abigail, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kani pagayam tayo akatlin, kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawek ngaylingad na kumalatan itinagan akatlin. Tinak istoryaan ita kat may papan iti kabsat ko. Iso ni Manang Samantha. Napintas ken nasirib ti kabsat ko. Graduate iti upat atawan a kursuna. Responsable nga anak. Addaan trabaho. Nasingpet nga anak ken kabsat. Uray kasano ti bambannog na iti trabaho, ununaan ket ununaan nalatta ti para iti pamilyana. Iso na laeng taagingga ita, jakpay laeng maawatan no apay anagtinnag daytoy iti lalaki a palamunin. Awan lang arudan trabaho na, artek ken adik pay. Rugyak nga rudan ti agsalaysay.
Talaga ka, day. Asigurado ka ni ti pangginding mo. Samanta, anak. Wan tatang, kinapudno na, nabayagan a plinanumikin ni Daniel ti panagkalay sami. Kat ita, matungpalan. Saan na ka mo't kidyalapdan? Ti pampanunutin milang mo't kininanang mo. Kat no talaga asigurado ka ni ti dayta pangginding mo. Ti makikalay sa kini Daniel ti kahit ko asawain. Wan tatang, sigurado akon, 100%. Nga uray awan pa'y trabaho ni Daniel, kasta ka day. Saan abali taing ka rin namat nga agsapul to iti pagtrabahuan na. Apaman amalpas ti kasarmi, tatang. Ay kit na saya at mat nga ron no kasta. Sapay la ko mga ron, tatong palin na day ta ka rin anak ko. Un tatang, mamati ak atong palin ni Daniel day taa ka rin na. Agyaman ak samanta. Itian niya, Daniel. Ngamin, kinayat na kaurawan na talagad at trabaho. San lang na ita. Kinayat mo pa iti makikalay sa kanyak. Nga uray ado ti mangmangag mo chismis may papankanyak. Awan anyaman na, Daniel. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka, saan ka di? Kan may sa, di mat nagkari kang agsapul ka matlaang iti pagtrabahuam, apaman amalpas ti kasarta? Katuwen, di kagdanag. Tatong palik day takarik samanta. Talagang agsapula kadagos iti pagtrabahuak, apaman amalpas ti kasarta. Promise. Namnamaak day ta. Kat ikarik nga daak laang dito ang nakasuportakan ka, Daniel. Nakaluto ka din, honey. Saan pa'y, honey? Apay, mabisin kan? Wan itay pa'y. At niya kay karunti ka ninta, no di ka pa'y magam nakaluto. Sikaw pa'y laang tagluto ata ni. At isang sangbot ko apapeles. Masapul amalpas ko dayto, itakasapulan dan ija opisina inton bigat. Masadutak. Anya, ay unay kan. Pati pa nagluto, kasadot mo. Agorder ka langan ito online, tayo sunti pangaldawan ta. Alam nga rod ti cellphone ko, tas ikan ti agurdar. Sikan masadutak ko ng langarudan. No kunak masadutak, nawatam, Kumusta abit gatan di anak tabakay? Wan nga agpay sulakay. Saan pa'y mat anagaw-awid dito'y balay ni Samantha, manipod nagkalaysada ken ni Daniel. Day tangarod kay nalabit ama kumikom da iti trabaho ta. At nga tamot ten trabaho jay manugang ta. Ay kit nalabit akas tabakay. Manumit na bulan tinapalabas manipod nagkalaysada. Imposible mo't no saan pa'y lang nga nakabiro kiti trabaho na. Anya nga tano mapantay da pasyaran. Uwi na niya. Mayat sa ngagpay suday ta na panunot mo, abakay. Ibagam to nga rod kini Kathleen. Ta isunto ti kadwa ta amapan ija ayan da samanta. Wan lakay, ibagaktukan kwa na apaman asumangpet. Masayat mo ta simbangput kan. Apay, Daniel. Ay katagluto kan atan Kasta una yun abisin ko. Jak nang nangan iti may sangal daw. Ay unay kan. Nagluto kamit kuman Adumat ti mailuto ama si Daddy Taref. Masadutak nga rod. Alakit ding, di kan sumanaod ita. Inka kataglutom tanay, talaga amabisina kong. Sige, mabiit lang nga rod, tagpili sa klabiit. Ay katagawaam nga rod atanay. Agpigpigir-gira kong kapo itibisin ko. Wen ko naklangarudan, makauray ka kadimot, Daniel. Ay napasensya kayon jak nakaaw-awid ije balay, nanang, tatang. Nagadungamin ti pakakumikumak ita. Sakit nagsasarunot ti seminar mi. O kilaeng anak ko.
Mawatan ta ka, Mike. Amumi ama kumikum ka iti trabaho. Husto ni tatang mo, anak. Isungarod ada kamin ti may dito'y balayo. Banag apagyamanak unay, tatang, nanang, naimbaglaangan ata na panunot yung agpaiso ti may pimasyar. Ayun na. Kailiw da kamit ngamin na makita nakaw. Ayun gayam. Ni Daniel ngay. Napan ka din nagtrabaho. Wen nga agpaiso. Nakasapol ka din iti pagtrabahuan na. Ha? Ay ikwa, saan pa'y ngarod nanang? Adda ijay silid mi, matmaturog. Anya? Imalaldawan ng matmaturaw? Napuyatan ngamin idirabi, tatang. Ha? Kastaya? Wen, mala, umay kayo tamapan tayo ijay kusina. Apa gusto, adda in-order ko apit sa itay. Isun ti meriendaan tayo. Daniel, uy, Daniel, bumangon ka ditan Aldawon. Bumangon ka ditan Kunak man numasapa ka amapan mangipasa iti resume ita. Kaslama sa dutak mo't nga rodan. Anya, angam sayang mo't dayjay. Saan laeng aday na, nakababain pa'y kini Patrick. Iso tinangirekomendakan ka iti dayjay akumpanya. Ita, saan ka kit din amapan? Mapanak to inton matamdama. Ituloy ko pa iti maturog tani. Makaturturog ak pailain. Angam Daniel. Alakid din. Sumrek ka niti trabahom. Iti kasta saan ka amala daw. Mapanak to inton madamdama kunak may. Di naksingaan kunak ta ituloy ko pa iti maturog. Naisaganam ka di amin na hindi itirumbang nga isaganam katlain. Wan tatang. Sigurado laang nga awan na lipatam. Awan mat siguron tatang. No bilang ta adda nalipatak. Adda kayo mat amang itulod saan aya? Ah, ay kituan mo titi ah. Nala, ang sing-singpit kay Jay ang damanang mo ah. Tumulong ka kadagiti matrabaho ijay. Iti kasta, maragsakan mo ay jakapsat mo. Wan ka di tatang. Awan rumbang apagdanagan yo. Amok dagitan abanag. Nasayaat mo't nga ron no kastanak. Sana bale, tama ka Domingo akla ang matijay. Magastusan ak ngamin no aginawidak dito'y balay. Kabayatan ti panag-OGT. Naimbag pa'y kiti ah. Taasidiglang ijay ang damanang mo ti hotel apag ujitiam. Wan nga rut, walking distance laang. Iso at talaga ang makatipidak iti pamasahe. Awagan da kami laang. Noon da ka sa pulam, wait. Wan tatang, kat agyaman akmanan. Talaga ang mapangnamnamaan kayo. Awan ang yaman na anak ko. Talaga kasta ah. Ta obligasyon memot anaganak ti mang paadal kada kayo. Nganak may. Daniel, honey. Sa dino tayan mo. Daniel! Naulimak mo ti balay. Remor nga ta ti asawa. Kinaag man iti silid mi. Ay, una yun ti asawak. Naimas mo't gayam ti turog na. Punaklakit din no napan nagsapol iti pagtrabahuan na. Ay, sigurado ang mabisin maninday na inton makariing. Agina na ak labasin. Kalpasan na. Agluto akmatan iti pangrabyan mi. Ni, alas 10 mo't gaya man iti rabi eh. Tinasaya ata, idulin kon dagiti libro ken notebook ko. Ituloy kon tumanan inton bigat ti ag-review. Maturog ako tamasapa akmanan ang mariing inton bigat. Samantha! Hoy! Samantha! Samantha! Anya dayjay? Kasla ni Manong Daniel matepukpukaw. Hoy! Samantha! Umay ka man ditoy! Samantha! Ay sus, nabartak manan ni Manong Daniel asim mangpat. Umay ka ditoy kunakmet! Maysa! Anya ka di Daniel. Rabrabi, nung nakar-ariwawa ka. Nakababayin taga iti karuba. Oho! Awan bibiyang ko ka lang itakaruba! Ikawan naman kititi ka na kitanay! Mabisbisi lang! Sige,
Urahin nak dito'y tamapanak mga iti kanang. Agawam! Di nakpagurayan iti mabayag ta ang mga numakaraban gabarin kanya. Wan, unay ka din ayan. Sige, urahin nak dito yan, Daniel. Tarasab! Ay, una yan. Diyak laing pagarup akas to'y gayam ti mapaspasamak dito'y balay damanang. Sadot kan artak gayam ti nakiasawaan ti kapsat ko. Anya kamutan, Daniel. Amumot anabambanugak anapan nagtrabaho. Ita, kastoy pa iti masangputak dito'y balay. Agad, ada reklamom ha? Ada reklamom? Iba ka paano ada reklamom? Saan nak nagrekreklamo? Di kanyak laang. Tulungan nak kumamot kabayatan nga awan pa'y trabaho. Gaputaon ba yung trabaho? Pag tagibalayan nakmatan, kasta ka day, ha? Saan mo't nga iti kasta? Di kayat kulaang ag tinulong ta kuma. Nabambanugak ang nagtrabaho iti nagmalam. Ita, kastoy pa iti masangputak. Ag kaiwara dagiti naginuman nyo kadagiti babarkadam. Sakit nagado ang mainawan. Uray kumamot no adda naluto ang makan. Awan pa'y. Hoston! Ay, unay kan, Daniel. Hostel! Kurang ba? Hindi kang sumanaw ta, mga numatibab ko man tangiwa mo. Daniel! Sige! Pataasin pa ito agsaw. Agsaw ka ba? Agsaw ka pa ito talaga tibabon ka na eh. Katlin ading ko, si kapay laang man ti makaamo dito'y balaywan. Agdardarasak ngamin, maladaw akong iji opisina. Uwan manang. Aywan, ni Manong Daniel ngay, rimor ka din? Saan pa'y? Nakaturog pa'y laang. Sigurado nga inton aldaw ton amariing dayjay. Baybay ang pa'y laang amaturog, di mo naririingan. Uwan manang. Ilak mo tulatan ti maindor inton rumor ka. Uray di kan agluto, taisunton ti makaamo nga agluto iti kanin na. Uwan manang. O sige, umuna akon arumwarading ko ha? Sige manang, sumaruno akmatla ang arumwar, apaman ang makaurnos kan makalinis ak dito'y balay. Sige ading ko, kat agyaman akmanan. Aday ta, mayat manindirig na ka. Kasla ako manang tumayatayab. Daniel? Daniel? Di ka natagari sa manda. Kunak man no insardan mo ti panagaramat mo iti may parit nga agas. Ang anya da ito'y nga aramidam, Daniel. Anay ko, ipatong timak, Daniel. Masaksakitan na. Nuko nakatumal na ka. Tumal na ka. No, tumal. Anay ko. Wanan, pagtal na ako. Ipatang ngarudan timak. Di mo masmasan timak. Mga asim. Naan-ano ti ima manang, kaslalim mitamat. Ay, ikwa. Ay, jakman amo. Itaklaan mo't amakita da ito eh. No di mo imbaga, jakpay amo nga adagayam limitam iti imak. Naan-ano ngay day manang. Ay, ikwa. Agdardarasak ngamin iti kalman ading ko. Ang mga nuga po iti kadadaras ko, katjak na puutan ana itugtog, iso alimitam. Sigurado ka? Wan, saan na bali, ta saan mat ana sakit? Aywan gayam, nangan ka din? Ay, saan pa'y nga rod manang? Nagdiritso akon anagawid, kalpasan ti UJT mi. Maala, ingkamanganin ading ko, nangan kamin kinimanong mo. At dapay mo't nabati iti inlutok at tinola, si daom amin day jayan. Pudno ka din, nga dalimitam iti imam sa banta. Okay akla ang tatang. Samanta anak, pangaasim ka di at adi ka naglibak. Ibagam ti pudno ka na kami. Ibagam no anya ti mapaspasama ka na kayong agasawa. Iti kasta, amumimot at araramidin man. Awan nga ro tatang. Okay kami lang kini Daniel kunakmet. No pudno nga okay kayo. Apay ngay nga raw, nga dalimitam iti imam. Alaban. Aksidente lang dayjay tatang. Di kay kadi madanagan. Okay aklaan kunak lang arudan. No kasta,
Talagang ay sakit mo pa ilang dadya, Daniel? Uray sadot ni Daniel, uray artek, uray adik, uray adotibisyo na, uray balibaliktaden tayo pa'y ti amin. Asawak latta ni Daniel, tatang. Wayne, at naak ditan anak ko. Asawam no asawam. Ang ti puntok lang, mate. Saksaktan na kanda asawam. Saan mo ta ka na yun? Kun may isa, kabaulak mo ti bagik, tatang. Di kay agdanag ta okay kami laang kini Daniel. Ay, saan ngagbalintikas na kanyak sa banta? Naskin ngagsalita kami kini Daniel. Saanin, tatang? Pangaasiyo ta saan kayon amakibiyang? Siya kun ti makaamo iti asawak, tatang. Nakakaasimot jay anak ta, lakay. Uy nga rod, bakit? Ure ko na nang okay na kini Daniel. Nakita ka dagiti mata na tilitay. Amok nga dahil limlimod dyan anak ta, bakit? Ay, una yun di anak ta. Agdadata lang aruden anak kabasol di asawa na. Ngam isakit na pailaeng nga oray isumutin ti masaksakitan. Ay, day takit nga rod, bakit? Ununain na pa iti sa baling ang timis mo abagin na. Jak maaklaw na akas jay laeng aklase ti lalaki tinagtungpalan di anak ta. Sadot lang aruden, arteg ken adik pay. Uray kumamet no saan na akabilan di anak ta. Ora sino met anak-anak abakay. Talaga anarigat nga aklunin na tikas jaya nagtungpalan ti anak na. Nasirib met ti anak ta. Ngam apay met ano may papaanan kini ayat ti saritaan ket agbalin met tin abaag. Ay, naku nampay lakay. Uray siya, jak met laeng may explain no apay. Talagan saan na in love iti dayjay a Daniel. Ay katanyangay nga rod. Talaga siguro akas ta tibiyag bakit? Isumot ti kinayat janak ta. Isu ti pinili na agasat na. Kat, bye-bye anta kadilat ta nakasjay. Kapilitan akas ta bakit? Ngam gitday. Kanayon talata palagipan. Barang makaamiris tumot lang di anak ta. Kat dumteng tumot lang ti aldaw. Apilin ng tumot ti bagina. Sakbay ti sabali at tao. Aging gaita kasjay pailaeng ti sitwasyon ni manang ko ken ti asawa na. Masursurunak paykit din iti kabsat ko. Namin anumeten a binagbagaan dagiti dadakkelmi. Ngem awan latamet dengdenggen na. Talaga anatangken ti ulo na. Nainlove nga minunay kani Manong Daniel. Iso nga oray masaksaktan an anusan na latta. Mangnamnama nga danto kano panawen nga agbalbaliw ti asawa na. Jak amo no anya ti aramidag. Kayat ko kumaatulungan. Kayat ko nga yadayo iti awan manaknakem nga asawa na. Ngem awan met maaramidak ta ibantay na met ti bagina kani Manong Daniel. Nasirib ti kabsat ko. Ngem jak amo tano may papanen ken ayat ti saritaan nagbalin metten amaag. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Kathleen. Ken ka pagayam, Kathleen. Kas kabsat, adamet karbangam amang bagbaga wenno mangpalagip iti kabsat mo. Iso na laeng taadamet limitasyon na. Awan basol mo kadagiti pangeddeng ti kabsat mo. Angem saan met a nasayaat nga agul uli magkalatan kabayatan nga adda masaksaktan. Kasaritam manen ti kabsat mo. Ay aywem. Ibagam ano anyaman ti parikot dang agasawa sisasagana ka adom ngeg kenkwana. Angem no talaga adi na pay kayat nga ibaga baybay ampay laeng. Ngem kitdi ipakita ken ipariknam kastameten kadagiti dadakkelyo nga adda kayo laeng iti malikodan na anak kasuporta iti amin agundaway. Alakastan pagayam, Kathleen, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas.
Iti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Estela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan nga Estela. Balasang akpay iti tawon ko at 35. Ngam saan ati may papan iti kinasinggal ko ti inak istoryaan. No dikat may papan iti panagtalak nga impaay ko iti mismo akabsat ko. Panagtalak adi nadaal na nga isumet ti pagsaksakitan tinakam ko nga aging gaita. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man dagiti pasama. Oh, hello Paulo. Nakaawag ka mat. Adda ka di parikot? Awan mo't kid di manang. Kahit ka lang nga kumustahan. Nadisturbo ka di? Saan mo't kit di? Kalkalpas lang ti shift ko. Oh, Kat, kumusta? Anya ti madamag di tabalay. Ninanang, kumusta mo't tan? Uyak nga rod nga uyak itay manang. Maululaw pa kid di ka nua. Kinapudno na. Naibus pa yung di agas na. Naibusan ay ati impo it ko nga igatang mo iti agas na. Ay na, naibusan amanang. Manulaang mo day nga eh. Kan may sa, imi na amin ang amagatang. Saan lang na ita? Nanayunan pa iti inreseta ti doktor nga agas ni nanang. Kasta ka di? Wen manang, pasensya ka na. Di ka kuman kayat adisturbuan. Ngamawan mo't daduma ang maasit-gak. Okay lang ang ading ko. Saan abalit ta para mo't kininanang? Agyaman nakit di ata adda ka ang mga asikaso kan kwa na. Bayam taagpaw itak adagos apaman amalpas ti shift ko inton bigang. Kasla barbaro man ang tamotor mo kanakan. Siyempre, Anggal. Nangipanam nga iti daan ang motor mo. Awanan, Anggal. Inswap ko ti daan ang motor ko. Aya, Wan, Anggal. Daan nga minan day jay. Kanayon, ti repair na. Iso nga insuat ko na. Adayo amay mayat day to. Naimbaglaang apang chicks. mayat nga rod. Napurpurong mangam ti sigod ang motor mo. Adayo, Anggal. Kasmat laang iti akin motor Guwapo ken na porma. Kumusta ka matan kabagis? Kumusta tirikrik naam? Ay, kas iti sigod kabagis. Adulat ta ti agas atum tumarek. Ay kat ano sa mga kabagis? Tinapatag, agimbag ka. Una, naimbagla nga rod tada ni Estela amang ipawpaw itigatang ko iti agas ko. Noawan laeng nga ay na, jak amon kabagis. Bilibak nga ro diti dayjay nga ubing. Talaga ananakam. Ammo na kapanunutan tinagapuan na. Sa nakas ka dagiti daduma dita. Nakaburda lang, binaybayaan damutan dagiti naganak da. Naku nampay kabagis. Mababainak nga rodan kan kuan na. Ngamin iso amin ti pagtataudan ti gasgastusan mi dito'y balay. Ay na, awan rumbang apagbaynam kabagis. Ngamin, anak mo mo't ni Stella. Ar-aramidin na lang, met, noan niya taam muna pagsayaatan niyo kini Paulo. Kasta unay apanagyaman ko iti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak itinanakam nga anak. Kat ni Estela dayta. Nag-asatak, tanaad da anak iti anak akas kenkwana kabagis. Uy, Beshi, nakaad-adayo man ang tinakaiturungan ti imatang mo. Anya man ang ti pampanunutom aya. Ay kwa. Awan mo't kit di beshi. Kwen-kwenta at lang iti panunot ko. Numanunga ta ti magastos para iti panagpa-extension ko iti balay mi. Ay, wow! Sana all, agpa-extension iti balay. Un ata ni, basit laang mo't di balay mi. Masapol apa extension na tapno addan tumot na saya at apagturo kakinto nagbakasyon na. Sa bagay, importante mat nga agpaysukat ti balay. Angam aguray ka. Oh, apay beshi. Kasla nabayagan dyan na udian na panta nag-relax Relax ko ng beshi. Wan, Beshi. Ay, jak matin malagip beshi.
Kasla nalipatak paikit din no anya day tay bagbagam a relax. Anya? Siga talaga, Beshi. Lukon nakman ako nakon. Ang puwera angaw, Beshi. Anya nga tanurumwarta. Intaman mat ag party-party. Uray apagbiit laang. Iti kasta maikati stress ta iti trabaho. Ay nako, saanan Vanessa. Diyak kaya tagastos. Sayang lang ti kwarta. Ay, grabe. Maminsan laang mat. Pasensya kan Beshi. Ang mas kasapulan da ngamin ti kwarta iji balay. Tila unay igatang iti agas ni nanang ko. Kanda duma pa'y ang masapsapul na. Biliba kun at talaga kan ka, Beshi. Ang amom, saan ka matkat a robot? Kasapulang mati ag-relax. Ay, adda akong dita Vanessa. Ang sayang nga ro ti kwarta. Okay. Tapno awanan ti ado arason. Ilibri ka, Beshi. Ay sus, saanan Beshi? Nakababain matkan ka. Okay laang. Ala, agpalas ka kit din, tarong Marta. Sino mat nga tati umawawag iti kasting nga oras. Kita agman ti cellphone ko. Ni mat Paulo. Sumbat na. Hello. Hello, Manang. Pasensya ka no imawag ka kiti kasto nga oras. Nakataki kami ni Nanang, kat intaray ko dito ospital. Anya, Kat, kumusta ni Nanang? Kumusta ti kasasaad na? Anya ti ko na ti doktor. At dapay lang iti emergency room, Manang. Kasapulan man ti kwarta para iti agas ken laboratories na. Sige, agpauita kadagos inton bigat iti gastusan nyo ading ko. Agyaman ak, Manang. Pasensya ka na. Amummat nga awan trabaho. Awan na nyaman na ading ko. Basta di mo baybayan ni Nanang, wan. Wan, Manang. Di kagdanag. Tasya akong ti makamukin ni Nanang. Sige, umawag ak adagos apaman ama ipauit ko ti kwarta ading ko. Nay, asino nga tati tataulan ti aso aya? Hey, salaki! Salaki! Leonardo, ating ko. Umayak man, kabagis. Ni ba't gaya manong Juanito? Ay, dumanon ka, kabagis! Naimbag nga oras mo, kabagis. Kastamat kan ka, kabagis. Ni Paulo, adda ka de. Awan, kabagis. Kapampanaw na laeng. So di no tinapanan na. Nagpaili, kabagis. Mapan na kanu alaan ti kwarta nga impaw it ni Stella. Kasta aya. Wen, apay aya. Adda ko maiparamid ko ken kuwara, kabagis. Ay kat agsublikan to inton madamdama. Wano saan inton malmalam. Ta sigurado nga addan tunday jay dito'y balay. Sige nga ron, kabagis. Agsubli ak tulaangan ninton malam. Anya matan. Aping ingata adyak mat makontak ni Paulo. Ay, itay ko pa'y nga awagan. Out of coverage mat tinumber na. Ay, madanagan ako na yan. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti inak. Kastamat ang tikabsat ko. Tarabayom ko maida. Kat ilisim iti mabalin apakaisagmakan da. Pangaasim, Diyos ko. Uy, Estela. Apa yan? Agan ano ka? Itay kapay asaan ang makaigna dita. Ay, diyak nga ron makontak ti kapsat ko. Itay pa'y nga out of coverage. Sapay aday di hospital ni Nanang. Hala, Kat, kumusta ka nun ngay ni Nanang nyo? Dayta nga ron ti diyak amo, Beshi. Tadyak matin makontak ni Paulo. Ag-relax ka laang Kat eh. Di ka ngamin agpampanunot iti negatibo I-relax mo laang ka di ti panunot mo, Beshi. Kasano ko mga agrelaksa kat aday di hospital ni Nanang ko. Sakit diyak maawagan ti kapsat ko.
Madandanagan ako na talaga, Beshi. Maawatan ka, Beshi. Ang no agpaabak ka iti danag kan nervyos mo. Talaga saan ka makapanurot iti nasayaat. Vanessa, Ang mga no adda sa bali mabalin mo nga awagan iti Pilipinas. Kasinsin, wano saan, auntie, kan angkel mo. Padasam ida akontakan. Tapno maamuam no anya tinapasamak iti kabsat mo. Taapay adi mo maten makontak. Ayos pare. Siguradong ang bigbigat man da ito yan nga inom. Ay ka siyempre, siyak pa iti ko ng pare Abel. Bili ba ka talaga iti kinagalantem pare Paulo? Ha? Di ka din sumanaw pare Abel. Ag-enjoy takid di pare. Wala pare. Ado ti chicks ko naman. Cheers pare. Cheers! Rabiin nga maging kaita. Awan pa'y laang ni Paulo. Ay, una yun day siya tao. Sigurado nga adamanin day jay iti ayan dagiti babarkada na. Sapay agkakaiwara dagiti gamit na dito'y salas. Nagado nga order na iti online. No sana sapatos, kalugong. No saan mo't akalugong para iti motor na. Ay, una yan. Tinasayaat. Iurnos ko man laang ang dagitoy. Pagururayak iti isasangpet ni Paulo. Hoy! Ay, isa! Umay ka man dito, ay! Hoy! O, apay, anya day chay? Adda ka di pa'y order mo, Paulo? Adua! Okay, ibagamlaang no anya. Angam nay, pay as you order Uwan mo ta! Abay, anya di pagkit-kita mo kanyak. Awan makukorta na. Mano amin na ya. Bayadak. Di oray pati siga kay bayadak. Ay sus, nabartek kan Paulo. Di mo man amon tilawlawatam. Nalastog ka manan. Oho! Nalasto ka sa asawmat si Kaisa. Umabal ka giti at adote kwarta. Oho, umala. Nupudno nga ado ti kwartam. Bayadam nga rodan ti inordaryo, tagawid kan. Tanay, kasta una yan abartek mo. Ang mga no di mo man mayawidan ti bagim, gapo iti nalaos abartek mo, Paulo. hello, Uncle Juanito? Stella? Wan, Uncle, siyak nga rod. Ay na, naimbag man ta nakaawag ka kanakan. Kumusta ka dita, Bruday? Okay, akla ang mat, Uncle. Ni Nanang, kumustan? Nadamag yung kaditi pan naka-ospital na. Anya? Na-hospital ni Leonardo? Kunam, Stella? Wan, Uncle. Ne, kaano ba? Idi rabi, Uncle. Inawagan nak ni Paulo idi parbangon. Kuna na nga adda iji emergency room ni Nanang. Ha? Ne, katno kagap-gapukla ang mat ijay balayo itay. Nasalun at madya inayaw. Katno nagsarita kami pa itay. Anya? No kasta, saan nga rod apod no nga adda iji ospital ni Nanang, Uncle? Saan ata at damot ijay balayo itay? Awan mo't imbagbagana ama di tiriknana. No kasta, inulbudan nakla ang gayam ni Paulo. Inulbudan naktikabsat ko, Uncle. Nasaya at met tanagawid kan anak ko. Sa di no tinapnapan am idirabi eh. Di ka man met nagawid. Ha? Ay, kuha nanang. Naturo ka kidya balay da pare Abel. Ay, unay kan. Kanayon met lakit din akas tater aramidam. Apay nagbiro ka iti panggadam. Iti kasta at damat bukod mo akwarta. Unto ka din nanang. Agbiro kak to. Di kay kadya kapura. Makasapulak tulat tayo ti pagtrabahwak. Mala, ingka nga rodon mangan. Imuna akon anangan tanag tumarak iti agas ko. Anya nga itinlutoy amasida, nanang. Ay kat nateng ta maiparit met nga rod ti kanayon akar ni kanyak.
Manain? Ay, natengmot lagi din na kanayon. Makauma. Mabalin mo latamot ti mangluto iti karne asita At damot karne ti baboy ija iref. Agluto kayo man nga ron. Tamaturog akpay nanang. Sige, mabiit laeng arod tamang luto ak iti sida anak ko. Ne, addan samot awag mo. Ha? Ha? Ni Manang Estela mat. Ay katsong batam amangan no addan na patag nga ibaga ti kapsat mo. Hello, Paulo? Kayat kong agsarita ta itinalapat. Kwa. Mabalin ka din ngayon ton maminsan ton. Nabambanlugang ngamin. Kahit kunta ginana. Nakasaritak ni Uncle Juanito. Saan kanumot ang ospital ni Nanang? Ha? Dahil siya gali. Kasto yung amin dahil manang. Inyawid kumutla nga dagos ni Nanang. Pasensya ka, nudyak na ibaga dagos. Tinakman aramiden atanga, Paulo. Tiko nang adda ijay emergency room. Ibagam manin nga inyawid mo adagos. Kat isumat kami tipod no manang. Di ka kadiagdanag. Tayong gatang ko itaagas ni Nanang ti impawit mo. Talaga? Apay ngay nga rod, ako na ni Uncle Juanito ang nasalon at mat ni Nanang. Awan mat kano tirikrik naan na. Ay kat amumatan ni Nanang, manang. Matibay dayjay. Di nakman ulbudan si ka, Paulo. Di ka kadiagong ungat manang. Talaga laang ngamin akasapulan mi ti extra kwarta. Amumatan. Ado ti paggastusan dito balay. Juan, adda akong dita. Ngam apay ang masapul nga gulbod ka, ha, Paulo? Saan ka gululbod, manang? Pudno ti bagbagak. Mangipaw itkakit di manila. Tani, ado ti utang mi. Masapul ang mabayadan da gijayan. Tapno pa utangan da kamin tumanen. Ha? Di mo namnamaan apawitan ka pa'y, Paulo. Anya? Kat kasanuway nga rudon ti agas ni Nanang. Nukunam adi ka nagpawit, manang. Siya kun mismo ti gumatang iti agas na, Paulo. Ngamin, saan ka matgayam ang mapagtalkan? Ha? Sinayang mula ang ti kwarta ngayon pawpawit ko. Kang runaan iti amin. Sinayang mo ti panagtalok nga impaay kukan ka, Paulo. Gat, anya nga iti planom ita, Beshi. Awan pa'y beshi. Trabaho lang ta, agurnungak pa'y sakto agawid iti Pilipinas. Kayat ko asyak ti mga iwan kininanang kabayatan ti panagbakat na. Itikas na, mabantayak na imbag. Aywan mayat day ta, Beshi. Sayang mati impaw-paw it mo iti kabsat mo anya. Ginastos na laang gayam iti barkada na. Ay, huwag nga rod, beshi. No amok lang ko ma. Pinagbartala ko man dito'y. Kaysa jay sabali pa'y atao ti nairanod. Hay, wan nga rod Angam anyakay nga rod, nalpasan. Nagastusan iti awan kaasaskan na abanag ti nagrigrigatam. Talaga akasta ti biyag, Beshi. Wen sa nabali ta masukatan mo ti kwarta. Napat patiglat pati salon at beshi. Wan oray siyak. Planok matan ti agawid. Apaman amalpas ti kontrata tayo, inton umay atawan. Agpada ta beshi. Kasapulak matan ti aginana. Kang runaan iti amin. Panawan kan oras para iti pamilya. Idi nadamag ko ti kasjay nga inararamid ti kabsat ko, jakon pinauitan Apolos. Idirdiretsyo kon kaninanang, ngem kas may nga ina, ikkan nalatamot ti kabsat ko tunggal dumawat daytoy. Isu ano maminsan, limlimitarak metten ti ipawpawit ko. Awan met kumaparikot iti kwarta. O kilaang met agumatang kadagiti personal agamit na. Isu na laeng ta sobrametten ti inaramid ti kabsat ko. Ti pagsakitan launay tinakam ko ket ti panagulbod na tapno magatang na laeng ti kayat na. Saan laeng aday ta? Inulbudan nak tapno mailibre na laeng ti barkada na. Ijay ko an amiris asaan nga amin akadaram ket ammo na ti mangrespeto iti nagbannugam.
ket saan aga po takabsat mo wenno parte ti pamilyam at dameten karbanganda amang abuso iti panagtalek ken kinaanos mo. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Stella. Ken ka pagayam, Stella. Husto ka pagayam ko. Saan adakes ti tumulong, ngem di mo itulok nga abuswenda ka. Kang runaan iti amin, di mo ipalubos a mapukaw ti respetom iti mismo abagim, kabayatan ti panagbalin mo anasayaat nga anak ken kabsat. Ti sakripisyo katrumbang nalaang nga ikkan iti pateg, wenno importansya, saan ket nga abuswan. Alakastan pagayam, Stella, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta drama ita ket manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan Aroni. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas tao a pinarswa ti Diyos, ado dagiti rigat, sakripisyo ken panubok a nagdalanak, sakbay a nagunod ko ti kinasaya at ti kasasaad ti biag mi ita. Ket sapay lakuma tapalubusan nak amang ibinsa-binsa kadagiti nagdalanak, nga iso tinagbalin nga inspirasyon ko, tapno magunod ko dagiti arapaap ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nasapa kayo mat anagang with tatang. Wen anak, Anya ngay day ta insang putyo. may 1 kilo a bagas, ken 2 a noodles. Naimbaglaang a pangrabyan tayo. Ala, agina na kayo pala ang tatang. Amok akas na unay manantiban nugyo. O kilaang anak, tinapatag, adda kanin tayo ita. Pasensya kayong tatang. No saan naklaang kumaakas to'y. Ti importante, si bipyag ka. Dahita kumati ka na yun, alaglagi pa. Tatang, Sige, panawan ka pa ditoy. Tamapan ko iluto ti pangrabyan tayo. saan ang tatang? Bayan nyo ta ni Ronnie ti mangiluto iti insang putyo. Ronnie! Ronnie, anak! Apay nanang? Adda ginatang ni Lolong abagas ken noodles. Si kapay laang ti mangiluto, wan. Katuan ananang, tay talanggayam. Agyaman na, apaw. Awan anyaman na lolo. O sige, tama pa na ko ninyo kusina. Ayaban kayong tulaangan, inton nakaluto akon. Manong! Hoy, Manong Rooney! Ha? Ada ka di bagbaga, mading? Awan! Nga mas daawak laang ta nakaululimak ka. Itay pa'y asaan kang agsasao. Ay, pampanunutag lang mat, no pangalaan taman ti balunin tayong tunbigat, ading. Kuma, bak nang tayo mo't akas kadagiti ka eskwilaak, anya. Ha? Kumaa, ngam sayang, tasan tayo mat ngarot abak nang ading. Manong, inton dumakelak, kayat ko ti agbalin a maestra. Oh, di lalaingam tag-eskwela. Iti kasta, agbalin kanto a maestra. Dahi ti kinabak ng asan a matakaw ading. Wen Manong, talaga alala ingak ti agiskwela. Iti kasta, makalpasak iti panagadal ko. Mala, partakan ta pa iti magna. Iti kasta, makaawitan. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay! Apa yan? Agan ano ka, anak? Apay nga aprosam ti tiyan mo. Mabisin ka kadi. Wala nang itay pa'y nagsakit nga rudin ti tiyan ko. Ronnie, anak, kita man no adapay nabati nga innapoy ta igawam ni ading mo. Awanan nanang. Ininawa kong ti kaldero itay. Kasta ay kat agluto ka nga rudin ata ni mabisinan ni ading mo. Awan bagas tayo nanang. Anya? Ay sus, kas
Kasanupay da ito yan. Sapay saan ang nagtrabaho ni Luloy yo. Agsakit mat nga minan. Anya nga tanumapan ka payla ang umutang itibagas ijay istor ni Antim Anora. Ika, mabain ako na mapan umutang ijay nanang. At idugan tilistaan tayo ijay. Wan nga Rod. Amukon. Mapan kalaangan kini Antim nga Elvira. Ha? Di mo't adapay lang utang tayo kinkwa na. Wan. Adda. Ang patsik amang tadpay day chay. Naimbag pa'y day siya kasinsinyo. Tasaan dan sa amaw awanan. Kanayon nga da na imas amakan iti lamisaan da. Wan tadda trabaho da nga agasawa. Alan anak ko. Isulaangan timapan mo pagutangan iti bagas. Ibagam ta isubli tayo mitla nga adagos apaman nga adda kwarta tayo. Sige nanang. Beya ading. Iyanos mo labihita na. Di kagdanag. Tagsubliak mitla nga dagos. Wan, Manong. Naimbag nga orasyon ti Elvira. Apay nga adda ka dito'y balay, Rone? Kwanti. Umayak ko mamanan umutang iti bagasyo. Manan? Kadno saan nyo pa'y mat-anabayadan ti imo na nga inutang nyo? Ita, umutang kayo manan. Sana bale. Tabayadan mi mutla nga dagos. Apaman nga adda madiskitar mi. Agsakit ngamin ni Lolo. Iso asaan pa'y makatrabaho ita, anti. Tapangalaan nyo nga'y kumaiti pagbayad yo, kat mamirmiraot kayo lang mat. Agpakpakaasyak, anti. Kasta una yun abisin ti kapsat ko. Iso apang nga asyo, tapautangan da kami kuma. Uray basit laang. Tinapatag, adda isaang mi. Tapno di mo mat ko na. Sige, ikan ka. Agpeso, anti. Wan, mabit lang, tamangalaak itibagas. Yes. Ina, agyaman ako na yapo. Sa wakas, addan isaang mi. Oh, adto yan tibagas nga utangam Rone. Ni, apay nga ngayong buntaris yung matanti bagas iti dagante. Wana, tapno agrigat ka matbasit. Saan lang aday tamang namnam ay ti aramidam. Ha? No talagang awan ka ninyo, pidutem asagay sa tibagas nga inbundaris ko iti daga. Anya? Di ka agdanag, talibri day ta. Oh, anya pa'y laang nga iti kukuam. Di nakmulagatan akastaa. Pidutem tibagas, taagawid kan. Una yung tigas to'y anamayan ni Auntie Elvira iti bagas. Una yung Diyos ko. Tinasayaat. Piduta kong tibagas ta sayang mat. At least, addan isaang mi. Pidutak para kininanang, kan para itikapsat ko. Ay, jaklaim pagarup ama aramid ni kasinsin Elvira ti kastakan ka, Ronnie anak ko. Ala, gusto na nanang. San kayo ngagsangit? Tinapatag, addan isaang tayo. Pasensya ka na anak ko. No saan lang agapukan niya. Saan ka humamat na ibabay na kasta? Nanang, awan basol yo. No sa anak lang kumaan na baldado gapo iti aksidente ang napasamak ka na kami iti day di tatangyo. Saan kumamat akastoy ti kasasaan tayo ita? Pasensya ka na talaga anak. Sorry. Kasi iti kanayon ko nga ibaga. Awan basol yo, nanang. Awan. Ronnie anak. Uray na rigat ti kasasaad ti biyag tayo. Basta lakit diag di din na tayo. Kabailan tayo daytoy, nanang. Lolo, Apay, apok. mabalin ka di asuruan dakmat nga agripir? Narigat da ito'y at trabaho, apok. Kasla ka agar arikap iti kasipngetan. Okay lang, Lolo. Basta isuro yun o kasano. Nakasaganak adumngag kan masuruan. Sigurado ka. Wan, Lolo. Kabailam nga ta. Kabailak, Lolo. Sakpay ti kunayo. Sige, agtugaw ka nga rod iti abay ka. Ta isurokin ka. No kasanom ama di para ti dadael ti may sa akagawaan babaan iti uni na.
Kita ang taramidak ha, tayo suti-surutan. Wan, Lolo. At dayta, nalpas kong timpa-repair da nga electric fan, Lolo. Kitaan nyo, aganda rin. Mayatin ti pa nagtayak na. Kung natupay kat akabailam, apok. Amin dayto ikat utang ko kada kayo, Lolo. No saan aga po kada kayo? Tsak mo't masurusuro ang tarimaan. Puno ag-repair ka dagiti dadahil a radyo, TV, electric fan, kandag dumapay. Iti kastoy atawan ko. Kasladyak pa'y lang mamati, akabawala akong tag-repair. Amom, apok. Saan nga edad ti pangkitaan, wano pang rukudan, iti kabailan ti may sa tao. No di kat iti kinaanos kin kinagagit na. Katjak tumao mga agyaman kada kayo, Lolo. Sapay la kuma, tababaan iti pa nag-repair ko. Makaurnungak iti pag-enroll konto iti kolehiyo. Mamatiak akasta, apok. Ikarik nga wan ti masayang kadag iti insursuro yo, Lolo. Ba nagapagyamaan akunay, apok. Ammom nga ikan iti patag dagiti insursuro ken ka. Ipagpampan nakil karuni, apok. Dumteng total daw, asikanto ti mangisuro kadagiti inadal mo. Ijay mong tumutin na maamires, at talaga nga adda na adal mo, apok. Anya ngay data naka-envelope nga awit mo, anak. Certificate, nanang. Certificate iti anya. Iti inadal ko No kasta, nalpas kan iti manuabulan at training mo? Nanang, okay ako niti vocational lang nga kurso. Tinapatag, adan certificate ko. Ay naagyaman Diyos ko. Agyaman iti kanayon apan ang tartarabay mo iti anak ko. Ituloy ko man ang tag-repair. I-apply ko ti inadal ko. Saan lang adag iti insuro ni Lolo? No di kat agraman ti inadal ko iti training. Katuan anak, sa balilat tamot no adda inadal mo. Patyag adakkel ti maitulong ka ti panang training mo, anak ko. Nanang, kat agurnungak manen para iti panagadalmot ni Bea. Agyaman anak ko. Talaga ama pang namnamaan ka. Awanan yaman na, nanang. Aramidak laang matamok apagsayaatan ti pamilya tayo. Para kada kayo. Para kin ni Lolo. Kan para iti kapsat ko. Di mo ko maliplipatan dagiti kanayon nga ibilin ko kan kawan. Masapol nga agadal ka na imbag. Ti panunutem kat para matlaang kan kadayta, anak ko. Wan, nanang. Agpagpakaasi akan ka. Adi ka pa'y kumamakinobnobyo, Juan. Saan na bali dayta ta makauray? Wan ka di, nanang. Danag yun, aya. Laglagi pong kumatirigat ni manong mo. Tapno mapaadal na kalaang. Pangaasim ta ikam iti patag ti tunggal kwarta nga ititad na kan ka. Beya, anak ko. Diyak kaya't amasayang laang dagiti sakripisyo na para iti panagadal mo. Di kay agdanag, nanang. Ikarik nga oray anyapay ti mapaspasamak. Agturpusak iti panagadal ko. Congratulations, Beyana. Agyaman ak, nanang. Congratulations, Bea ading ko. Agyaman ak, manong. Congratulations, apok. Kasi tarapaap mo iduubing ka. May sakan na maestra. Thank you, Lolo. Wan nga ron, kamodyanan na. Natungpal mo't lang hindi ko nam ide akayat mo tagbali na maestra ading ko. Agyaman ak, manong. No saan agapukan ka, awanak mat ita dito eh. No awan ka anang tultulong kanyak, jak mat maragpat ti arapaap ko. Awanan yaman na ading ko. Ay na, maragsakan kami para kan ka, anak. Agyaman ak mat kada kayo, nanang.
Lolo, agyamanak iti amin a sakripisyo yo. Iti kinaanos, kan kinagagatiyo amang suporta kanya. Kabayatan ti panagadal ko. Awan anyaman na, anak ko. Dayto yan, tibunga nagitirigat ken sakripiso ti tunggal may sa kadatayaw apaw. Ket maminsan pa'y kablaawan da kamanan iti panagturbos mau. Ipagpanpanakil da ka, Bea! Ay sus, nagtaktak kayo pa'y laang mat. Agasam man taadda pa'y gayam insagana yu apang rabyan tayo. Ah, siyempre mo da. Sa bali, tumaminsan lang matading ko. Wan nga rod di mon kontraan ni manong mo. Talaga nga inyornungan na ti para iti graduation mo, anak ko. Anya pa'y laang tuwar arabidin nyo dita. Umay kayo na atabangan tayaw. Sayang titaraaw. Wan mat nga agpayso, anak ko. Ala, mapantayon iti ayan ni Lolo yo. Mala, umay kayong arudan nanang, Bea. Sumango tayo ni tilamisaan. Tamangan tayo. Tani, mabisinak mo tayo. Wan manong, siya kunti mangidurun iti wheelchair ni nanang. Agyaman na, anak. Talaga nagbeti panawan anak kaw. Kasla nga ano lang hindi permit rigrigat tayo. Dandan awan pa yan kanin tayo iti. Oray lang mabisbisinan tayo. Tawad bakas nga isaang tayo. Ngem ita. Makunak anasaya atang ti kasasaad tayo iti biyag. Ket gapuday ta kadag iti anak mo. Wan nga rod tatang. Makaisumak amang lagip iti napalabas. Kasta unay nga agpayso ti rigrigat tayo iti. Kunaklakit din no saanan asumaya at ti panagbiag tayo. Malaksid iti repair shop kan karendir yang impatakder ni Rone Jaile. Ada pa yun pwesto na iti bagasan. Ha, talaga business-minded jay inauna nga anak mo. Wan nga rod tatang. Ket nimot Bea, mangisursuron iti pagadalan ang nag-iskwilaan damot laang idi nga agkabsat. Wan tatang. Ay, maragsak anak iti baligi ang nagunod. Nagiti dua nga anak mo, anak kaw. No si bibiyag pa'y day dinanang mo. Kanday di Oscar. Ipagpampanakil damod tarone ken Bea. Launay tatang. Gumatangak man iti may sasako abagas, baro? Anya klase ti bagas talaan nyo, Auntie Elvira. Ronnie? Siyak nga rod, Auntie. Ha? Kaya't mo asawan? Sikat akin kukwa iti daytoy apag tagilakwan iti bagas. Uwan, Auntie. Aya! Di kayag danag. Ta sa anak mo't anang imula iti sakit tinakam kada kayo, Auntie Elvira. Ha? Katap no di yumot ko na, ilibre kon kada kayo ti may sasako a bagas. Ha? Di kayag danag, Auntie. Ta nakasako day tanga iyawid yo. Ronnie. No kaya tiyo, itulog ko pa aging gay dya balayo, Auntie. Oray kasano pa'y tirigat ang nagdaldalanan tayo. Maragsa ka na. Ngamin, oray kasano. Ininutan ang matungtungpal dagiti arapaapiw, anak ko. Gaputay ta kada kayo kinilolo nanang. Naadal ko, no kasano tagbalin anaanos ken nagaget. Gapo iti panangisuryo kada kami ngagkabsat. Katgapo iti dayta a kinaanos kan kinagagat, nakaadalak manong. Nakitak tirigat ken sakripisyo ngagkabsat. Ket amaw kuno kasano tirigat ang nagdalanan yaw. Tapno magunod yulaang ti kastoy akinanam ay tibiyag. Ket ipagpampanakil kayo aging kat maudi nga angs ko.
Runay, Bea. Huray siya, ipagpanpanakal kayong anak ko. Kamaudyanan na, makitkita yun tibunga dagiti rikat kan sakripisyo yo. Sapay lako ma, taikan na kami ti Diyos kininanang yaw, iti at atidog abiyag. Iti kasta, ket agdidin na tayo pa'y iti mabayag. Apo! Makaisamak a makasangit tunggal malagip ko ti inaramid idi ti ikit ko kanyak. Ti panangibundaris na iti bagas iti daga nga iso ti pinidpidot ko. Iso ti timmatak iti isip ko nga aging gaitak ket jakpay laeng malipatan. Ngem ket di jakmet nangimula iti sakit tinakam ken kuana. Inaramid ko dayjay akarit. Inaramid ko nga inspirasyon tapno agpursigi iti biyag. Ket kaasi ti Diyos, nagbaligi akmet anang ragpat kadagiti arapaap ko. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Ronnie. Ken ka pagayam, Ronnie. Napintas to'y pakasaritaan ti biyag mo ngaing kaimbinglay. Oray anya pa'y arigat tinagdalanam, kinabaalam. Itultuloy mo nga rod ti agbalin anasayaat ken napakumbaba a tao. Patyak adi nakabaybayan ti Diyos kadagiti arapaap mo iti biyag. Alakastan pagayam Ronnie, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Jeff. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad nak kumalatan itinagan a Jeff. Adda kinaubingak nga isumatlaangan tinagbalin a best friend ko. Nagkaadalan kami manipod daycare, elementary, high school, ken kolehiyo. Makunak anasinged kami iti tunggal maysa. Ngamin talaga ada kamin ti kanayon nga agkuykuyog. Mapagkamkamalanda kami paykit di nga agnobyo ken agnobya. Ket tinasakit jak maaklon nga agayata ken kuana. Jak ngamin kayat a madadael ti panaggayami. Kang runaan iti amin, jak kayat aguraan nak. Ammok ngamin, asipod pay idi, talaga a best friend laeng ti pangibilbilangan ni Mayra kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Agyamanak manen iti panangitulod mo kanyak, Jeff. No awan ka, amangan no aging gaitakot nakapila akpayla nga agururay iti taksi. Awan na nyaman na, Mayra. Anya ngay nga ron ti sirbik a best friend mo, no di ikaw may itulod. Kan may sa, pinagbalin mo na personal driver mo manipod high school. Saan ka di? Anya? Oy, bayad mo dayjay, gapo iti kanayon apa ng kupkupyam kadagiti assignments ko anya. Ha? Oy, group study da dyan niya, is a collaboration. Ha? Anong pera angaw, Jeff? Thank you talaga, ha? Agasang man, tamanipod daycare, elementary, high school, college, kan aging gaita taadan trabaho na, kat datapay lang adwa ti agkuy-kuyog. Wan nga ron, datan sama tila ituding para ititunggal maysa. Ha? Anya ti ko na, Jeff? Ulitan man? Ha? Awan, ti ko na, naituding adatat agbaling ag best friend. Ah. Wen, isumot lang ti ko nakat. Da kayo magayam ti si Mang Part, anak ko. Kunaklaki din no asino ti tataulan ti aso itay. Wen nanang. Naimbang nga orasyon, ti.
Kastama keng ka, Barok. Ay duman kayo pa'y di tabalay apag hustaw, adain lutok itay akang kanan. Ag merienda kayo pa'y, Jeff, Barok. Kahit ko kumaan, ti. Ang next time tulangin. Sigurado ngamin ngururayan dakmatan ni Jabalay. At da ngamin family dinner mi itahan, ti. Kasta ka, day. Wanan, ti. Sige. Angam inton maminsan, saanan ama balinti next time, one. Ala ni nanang. Sige, wanan, ti. Promise. Saan kayong tun apaayon ni Tawis yo? Very good. Amuyo ka day, ati amu dagiti ka aruba tayo, kat agnubyo, kat agnobya kayo. Ah? Kasta ka diyan, ti? Wan baraw, agbagay kayo kanungamen. Ay sus, ni nanang talaga. Di mo't idi pa'y laang nga imbagak kada kayo nga ag best friend kami laang kin ni Jeff. Wan mat ngagpaison, ti. Ag best friend kami lang nga talaga kini Mayra. Wan ag best friend kayo ita. Angam di tay ambaw no anya ti mapasama kadagiti sumarsaro no nga aldaw. Saan aya? Ay na, pasensyakan kin ni nanang itay No maminsan nga min kat tila malablabit na. Awan anyaman na, Mayra. Okay lang. Kinapudno na. Nairuwamak matan kininanang mo. Jeff, naimbaglangan nga agpaiso, tada ka kanayon itisibay ko. No awan ka laang, jakamon. Kat kanayon mo sa gade. Wanwat kat di O sige, mapan ka nga rodan tani. Rabiin, amangan numatagtakanan dagiti dadakkel mo among ururay kan ka. Agan-anad ka ha, Jeff? I-text na, kaapaman ang makaawid ka. Bye. Sige, Mayra. Kitagyaman akmet. Awan anyaman na. Aganad ka iti panagmanehom, Wen. Ay. Agingat ka ano nga ta. Ama ilimid ko ti pudno amarikrik-nakken ka, Mayra. Best friend ka dilaan at talaga ti pangibilbilangam kanyak. Uy, Mayra! May sakam at gayam kadagiti napili amapan makiseminar ijay bagyo. Wen, jak nga rod ni namnama, friend. Mano nga aldaw yung nga ijay. Talong aldaw, friend. 3 days a seminar. May papan iti leadership kan project development. Ay, wow! Mayat angarod, friend. Sigurado ang ma-enjoy yo. Nang runa ita, takasla ka no aircon ti angin ijay bagyo. Excited ak nga rodan, friend. First time ko ti ag-travel nga agmay-may saga po iti trabaho. Ne? Kunak man no, dua kayo kini Jeff amapan. Di matda kayo akanayon ti tandem. Isumit nga rod ti amo. Angam po namat ni Sir Amay sapay laang ti mapan manipod iti department tayo. Kat, anya nga iti ko na ni Jeff. Awan mat, okay laang kanukan ko na. Sana all mapanidya bagyo. Anya, Rose? Wen nga rod Naimbag ka pa, bro. Makabakasyon ka. Oy, seminar day jay anya. Sa anak nga agbakasyon. Trabaho day jay, bro. Alawan bro. Joke lang, mate. Si Kamoy. O sige, mapanak pa iti table ko. Adapay gayam aramidak a report. Panawan kayo pa dito, Jeff, Mayra. Sige lang, friend. Sige, Rose. Ay, sayang. Tiyan mo kat duwata mapan makiseminar. Ay, wan nga rod Ang okay lang dita. Di ka agdanag. Ta istorya at to amin kan ka apaman ang makasubli Okay. Ay. Kabailak nga tati talungal daw. Adi ka makita. Jeff, anak, itay payakot ko tsara umtin na puy mo. Ngam di mo mat isubo akanan. Apay, saan ka di anaimas ti sida nga inloto, kiho? Ay, ka. Naimas, mama. Pasensya kayon. Nabanugak lang siguro iti trabaho. Banog? Wano? Adda sa bali ang makagapo.
Kasla na unag mati pampanunutam. Ha? Apay, adda ka di parikot. Ibagam bareng adda maitulong mi, iho. Aywan gayam. Kasladyak mat nakita ni Mayra itay. Apay, saan kayo nagkuyog ka nag-awid? Kuha, papa. Ada pa ngamin inasikaso na iyo opisina? Os, adda ina si kaso na, wano, addan sa bali, akakuykuyog na. Ni Manang mat. Observation ko lang matkit di Sigud mat ngamin nga oray ag overtime kat agkuyog kayo latang agawid. Doapay mo't ngamin, nasaan kayo nga agkuyog amapan makiseminar ijay bagyo, iho. Ay, wan nga rod, mama. May salaan ka nung ngamin ti ibaon ti boss mi manipuliti department ngayan mi. Iho, normal lang dahi tayo ti trabaho. Saan mo't nga amin agundaway kat agkuyog wano agkadwa kayo kini Mayra? Pudno ti kinuna ni papam, iho. Ituloy mo ket din ti mangan. Atoy, uminom ka iti Diyos, iti kasta ma-refresh ka. Agyaman hak, mama. Jeff, iho. Ada ka pa'y matlagayam dito'y terrace. Kung naklakit din no nakaturog kan. Saan pa'y, mama? Jack pa'y ngamin makaturturog. Sorry mo harak iti silid ko. Anak. Oh, apay, mama. Kaslad na kayat yung ibaga. Ag best friend kayo laang kadia talaga, kin ni Mayra. Apay mata na damag yun ta, mama. Manipod ubing kayo. Amam mo kayo na tuwa. No naragsak ni Mayra, mas naragragsak ka. No adda parikot na, si katikanayon nga adda iti sipay na. Ngam nadlaw ko ano adda ag-aram kan kwa na. Kanayon ka anak kami suot. Kanayon nga awan ka ka na ikayam. Ni mamamat, tila madlaw yung. Una tay sumangamin ti agpaiso. Saan aya? Mama, protective aklaan kas best friend ni Mayra. Kina-protective nga tanga agpaiso dayta. Wano, agayat kan kwa na. Mama, kinapod no na. Mabutbuti nga kiti mabali na mapasamak. Diyak kaya ta madadaal ti kinasingad mi kini Mayra. No bilang taklunak nga gayatakan kwa na. Kat saan gayang magpata tirik nami. Amang lumapukaw ko pa'y ni Mayra. Anak, amom ka di amas nakabutbuteng ti di mo panangipadas, ngam ti masaktan. Kasanon no agawid manipod iti seminar papanan na. Kat adanton mamamuna sa bali. Mabuteng ka amagawan, kasta ka di. Mabuti nga kasan asyak ti pilyan na, mama. Anak, no para kan ka ti may sa tao, saan mo na nasken nga ipilit pa iti bagim? Ngam no ay ayatem ti may sa tao, ilaban mo, iho. Welcome back, Miss Bagyo. Hi bro, kumusta? Okay lang, bro. Sika, kumusta ti Bagyo? Ay, grabe. Nagado ti ichismis ko kan ka. Agpaiso? Wun. Kasilad at dapat mintas ka. Blooming na blooming kay ta. Siyempre fresh air effect ko naman. Nakalamlamin ita ijay bagyo. Promise. No kasta, talaga nga rin analamin ni Tayjay? Wun, jak narudan kaya tag subli ditoy. Ngamin, nakapudpudot. Wow! Ano ka? Bagyo girl? Ha? Naimbag ka pa ya? Tanaka lang up ka iti fresh air. Da kami ngay, mapupuuran kaming gapu iti deadline. Anya? Ay, Wun, ada pa sa lubong ko kan ka. Ay wow! Naimbag man, tanalagip nakpeng ingatangan iti pasalubong. Siyempre, mata. Adoy, strawberry jam. Paborito, saan ka din? Launa ya. Naimbag ngagpaiso tanalagip mo. Of course. Siya pwede ko na. Basta para kan ka, bro. Jack tupulos malipatan.
Amo, nagado tinaadal ko iti dayja a seminar. Naglalaing dagiti speakers. Makapa-inspire, sobra. Kasla kayat kumutan ti agtake iti masters. Masters ko nam? Ne, kalat sa dayta. Diyak manam mo. Kasla nagado ti kayat kong aramidan. Narealize ko ngamin nga ado pa'y gayam ti mabalin ang mapasamak iti biyag ko. Among, nadlaw ko talaga sa bali ti auram manipod nagkapo ka di bagyo. Ah? Kasla ka layon ka naragsak. Ah, siyempre mata. Oh, anyar ti kayat mo? Agmismisuota, kasta ka di. Ha? Saan mo di? Siyempre, nung naragsak ka mat. Kahit, adumot atin amo medyo bagyo, itinakiseminar ka. Siyempre, agduduma a branch day jay. Isa at talaga nga ado tinaamamok. Nagkukulit da nga rod. Ayos! Mayat ang arod nung asta. Amo, nagistayanak pa'y napukaw iji session road. Ha? Jakon mas daw. Ngamin, amo ko na di maamutag basay ti mapa. Ah, oy, amok mata niya. Medyo. Asino mat nga ti kacachat mo? Itay pa nga kung ti messenger mo. Ah, ay, kuha. Awan da ito eh. Jay man inarami da GC mi di seminar. Mangkum kumustada. Kasta? Wen. Ah, kasano? Di mat ko nam nga ilibre na iti dinner ita. Katuwa na. Sa dino ti kayat mo pangananta. Amo mo na. Agyaman nakmanan iti panangitulad mo kanya, Jeff. Agan-anad ka iti panagmanehom nga agawid. Juan, kat agyamanak manan. Sige, agtext sakto inton madamdama. Bye. Sige bro, good night. Good night, bro. Tinasayat. Agdiretso ak matan nga agawid. Asus, kumabaw na talaga ni Mayra. Nabati naman ang ti cellphone na titikotse. Tinasayat. Urayak. Siguradong agsubliday dyan dito nung makita ng awan ti cellphone na. Asino nga ito umuawag? Kita agman. Ne. Han matitagparparang iti screen ang nakaregister iti cellphone na. Kaya't kadi asawan da ito'y nga dan nobyo ni Mayra. Talong aldaw na lang ijapagyo. Ang amita. At dan kain inlawag kan katitiks na itihan. Kasjay lang kadi kapartak ti amin. Talaga kadi, a best friend lang ti pangibilbilangan na kanyak. Best friend, amang itultulod ken mang suksukon. Best friend, asa na mabalin nga agimon. Kasta kadi. Anya da ituyan na marikriknak. Apay, ang masaksakit anak. Anya tirumbang nga ramide. Diyos ko, anya. Hi, bro. Sigamat gaya, Mayra. Ada ka di ba, Gam? Lunch break tayo na niya. Umay kan tamapantay jay kantin. Ha? Ay, kwa. Si Kalatan Timapan. Sa anak pa nga na mabisin. Sigurado ka? Uwan. Adda ka di mo di nga insawang when no inaramid ko kan ka, bro. Awan, bro. Nabsugak pa nga na talaga. Promise. Ken may sa kasarita na kanunibusin ton matamdama. Iso si Kalatan Timapan. Saan ang mabalin, bro? Umay kakitin, please. Ang Mayra. Sige, no di na kuyugan, gumurakan ka. Anya? Am muna kun Jeff.
Sige man langan. Kasta ngamin ah. Na yung paglakitin. Tanay destino ak dito may sabrans ti kumpanya pagtrabahuan mi. Narigat. Ngamamok akabailak. Nang rona. Kadjakon kabailan aboy buyaan anaragsak ni Mayra iti sa bali alalaki. Uray di na ibaga. Amok. Ngaddan sa bali amang parparagsak ken kuana. Gusto lang nakid di kastoy. Iti kasta. Saan kami ngagit kita iti naldaw. Nasakit. Ngam may mayaran ti kastoy. Ngam ti masaksak tanak ang makagit kita ken ni Mayra. Manipo dita. Ikarigata ko nalipatan. Ikarigata asaan nga i-text kan awagan. Iti kasta saan akmatan ang masaktan. Ikagid ko kiti tagtrabaho. Iti kasta makaurnungak iti pagpuunak tumat ngag negosyo. Naimbaglaangan tanawaya ka ita. Amo, nakarigrigat ka matin nga awisan. Saanin akas idi akanayon ka anawaya. Ah? Ay. Pasensyakan. Medyo busy lang. Ang mas busy ka mat. Saan ka di? Jeff, Hmm? adda ko maibagakan ka. Di mo ibagang agabroad kan. Kat ijay kan nga agnaid. Saan? Ha? Kung naklakit din agabroad ka. Agkasar kamin kini Aris. Anya? Kinapudno na, nagsasarita kaming kadagiti dadakkel mi. Kat napagnunumwan mi, nga agkalay sa kami inton umay atawan. Kasta ka di. Wan, kita mo, engaged kaming kini Aris. Oh. Wow. Nagpartak mo tayo. Ti amok nga rin kat maklaat ka. Ay, kwa. Medyo. Ang amom. Naragsakak para kan ka. Agpaysa? Katuan mat. Deserve mo na ita, Mayra. Gusto na itan, iho. Nabartakan. Mama. Agkasarin ni Mayra. Oh, Jeff, anak. Tiyan mo. Kapailag. Mama. May sa taon mo ngayon sa ganag. Ang karigata as sinanay ti bagi. Asa na siya ti pilyan na. Inimbaga na agkalaysadan kinaaris. Gusto nagtupak ti langit kanya. Nagsakit, Mama. Nagsakit. No, kasta. Talaga nga rod nga inayat mo ni Mayra, iho. Launay, Mama. Inayat ko rin Mayra, itinalablabas pa'y. Gabi ti panagayat ko, iti bagi. Apay nga rod, adi mo imbagakan ko na. Nagbutay ka, Mama. Nagbutay ka, amapukaw ko. Nagbutay ka, gabagan lumata dahil ti panagayami. Ngamit, mapukaw ko matlang gayam. Oh, iho. Naglahi ka kanya, Mama. Naglahi ka nga kiliman, iti marikrik na. Naglahi ka nga umisam. Naglahi ka nga pamarang alaragsaga.
Gayam. Masaksakitan ti puso. Ti tao nga muna ti agpabusoy. Isumat ti tao nga muna ti agayam. Baba, Iho, aklo na mo ang tigasat mo. Nalabit asaan ada kayo tinaituding para ititunggal maysa. well, mama. Gusto kayo. Talaga saan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Siguro, nagbalik lang nga parte ti istorya ti biyag na. Di na mo, guys, sumat, nagbalin nga istorya ti biyag ko. Isu ti babae nga inayayat ko. Itan ko ti waya-wayam, Mayra, waya-wayan ka na, gauray siya ti masaktan. Ala, husto na itan iho. Mamati ang amasarakam tumitla ang ti babae, akap-kap na kam. Kang runaan iti amin, jay babae at talaga aparakan ka. May salaangan abulan ti palabsen agkalaysan da Mayra kani Aris. Nga maging gaita, jak pa imbagbaga kani Mayra ti pudno amarikriknak. Ket gapo taawanan ti amana, siyak tinapili na amang kadwa kani nanang na amang itulod ken kuana iti altar inton kaaldawan ti kasarna. Banag anang nayon manen iti sugat ditoy pusok. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Jeff. Ken ka pagayam, Jeff. Numaminsan, saan met agaputa saan asika ti pinili na ket saan kameten akarapat dapat nga ayatan. No ay ayatem ni Mayra, rumbang nalaeng nga ited mumeten ti waya-wayana. Nasakit man, ngem nalabit asaan ada kayo tinaituding para ititunggal maysa. Mamatiak adum teng tumetlaeng ti babae nga agbalin akatakunaynay mo aginggat tung palbiag. Alakastan pagayam Jeff, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kani pagayam tayo amarilo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagsuratak takayat kumet nga ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko. Pakasaritaan nga amok amang tadadal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Sa anak met nga agong unget, kang runaan iti amin, awan met ti sakit tinakem amarikriknak. Kinapudno na maragsakanak paykitdi, ngamin, ex-boyfriend ko ti pakiasawaan ti kabsat ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay, makabanog ti agtrabahoan niya. Ay, wan nga rod katapusan man nga minan. Nagado ti matrabaho. Kaslasan tayo amaw-awanan itaramiden iti opisina. Huwag nga rodan. Nangrunaken ka. Kasla di mo amo ti agina na. Kasapulan, Clifford. Amo matan. Pagad-adalag ti kabsat ko. Sayang mat ti overtime. Isopay ang mainayon iti urnong ko. Wan mat ka di Ngam di mo kumamot abusuan ti bagim. Agina nakakamot marilong.
No maminsan, mapampanunod ko. Api nga tangay manugot ak amay destino dito eh. Kat nakaadayo iti pamilya. Jak pa'y kit din makaaw-awid gapo iti kanayon at trabaho. No saan ka anay destino dito eh? Di saan tamot kumaanagam mo? Sa bagay. Manipod iti nagkatrabahuan ta. Nakitak ti kinagagad mo. Oray na bambanog ka. Ti pamilyang pailang ti pampanunutan. Di taak ana in love ken ka. Ay sus, bulaan nakman ako na kon Clifford. Saan ba't Pudno ti bagbagak Marilo. Promise. Mala, ibusan tangarodan ti kapeta. Tagsublitan iti opisina. Tani, adu ti agur uray at trabaho tan. Among kadi, manipod dimteng kay ti biyag ko. Ininot mo ti na matungtungpal lagi ti plano. Anyamat nga hidagit na aplanom, Clifford. Sikat ti makitkitak nga agbalin na katakunay na iko iti biyag. Sikat ti kahit kong agbalin nga inadagit anak ko. Amin na plano. Kat sikat ti kahit ko ang makadwa, Marilo. Ha? Kahit ka nga ikalaysa. Sikat ti kahit kong asawaan. Sigurado ka? Katwan, sigurado ak. 101%. Sikat ti kayat ko nga idatag iti altar, Marilo. Kaya ba mo ni nanang mo? Tagigidan tayon amangan. Wen, tatang. Nanang! Umay kayon, tamangan tayon! Wan, anak! Umaya ko! Mala, sumango ka na tilamisaan anak ko. Ay dasar ko, ti pangrabyan tayo. Wen, tatang. Anya nga itiin lutom asidan tayo, lakay. Nagluto ak iti sinigang akarne ti baboy bagay. Ay na, nagimasan. Ay wala. Nang runa kit siya tinaglutaw. Ala, agtugaw kayo humaten tamangan tayon. Mabisinak una yun. Ay kitun agtugaw kan bakit? Ay, ato iti plataw. Si kamatin ti mangkarga iti napoy mo. Agyaman naklakay. No adda kumamat ni Marilo ita dito'y balay, di naragragsak tayo kuma. Uwan kuma. Yung manya ngay nga raw. Kat na destino mo tinidya Manila. Day takot nga rod lakay. Manipod nagtrabaho ni J. Manila, kasla kanayunan nga adda kurang dito'y balay. Dayjay ti pinili ni Manang, nanang. Mas pinili na ti agtrabaho iti adayo para kada tayo. Para iti panagadal ko. Hay, huwag nga rod Banag asaan ko maarumbang. Tirumbang ko kat agin enjoy iti kinabalasang na. Saan kat apuro trabaho. Ay na. Awan rumbang apagdanaga mi di anak ta bakit. Natibkir ta anak ta. Kasmut lang kang ka Saan ngagmay sa di anak ta bakit. Amaw nga uray adda iti adayaw. Adda tayo latay iti puso ken panunot na. Marilo, agalas 10 na terabi. Apay na ipabigat mo na itar aramidam. Iti kasta, makain na nakamutan. Saan ang mabalin, Clifford? Amumat, inton bigatan ti deadline dagito a report. Masampol apal pasak ita. Sayang mati oras. Wan ngam talo arabi ikan nga agub overtime. Nasaysaya atin ti kastoy, ngam ti awan urnong na. Masampol nga agsalukag para iti pamilya. Saan lang aday ta para iti panagadal ni Gwen? Ket, kasanuak mo ngay. Ha? Amok na patagken ka ti trabahom. Amok ngay patpatag mo ti pamilyam. Ngam kahit kumat ngay bagakan ka, nga daak lang dito eh. Kahit kumat agbalin na parte dagiti plano, Marilo. Clifford, Di mo't imbakakitin ka, akayat ka ngay kalaysa. Kayat ka ngay kalaysa. Saan atap nulapdan ka kadagiti planom? No di kat tapno agbalin akatakunay na mo itirigat ka namay. Dayta ko mati kanayon mo alaglagi pen, Marilo.
Kat, anya nga'y matiplanom itibiyag mo, Clifford. Ay kat aduan na lang. Ang trabaho ak. Iti kasta, makaurno nga. Saan may papan iti trabahom ti plano nga ibagbagak? Ha? Ti panangasawam ti kayat ko asawen, anak. Kaano ka ngay ang mga asawa? Kayat mi meten ti maaddaan iti apo ko ken tatang mo. Ha? Ninanang mo. Unaklakit din niya plano ti bagbagayo. Di mo ibaga nga awan planom ang mga asawa. Apay no agkalay sa kayon kin ni Marilaw, tanay mapmapanan ti tawon. Saan kayon nga umububing? Bayan niyo, takasaritak to ni Marilo may papaniti day tabanag, nanang. Ay kat agawaan nyo Takas na kunakon, saan kayon nga umububing, Clifford? Un ka dinanang, di kayak danag. Tabagaan kayon to adagos, apaman nga umanlugot ni Marilo ang makikalay sa kanya. Marilo, mabalinta ka ditag sarita. Inton madamdaman ton Clifford. Kas makita mat, at dapay aramida. Ang napatag ti pagsaritaan ta. Anya nga minday taaya. Ibagamon Marilo, kaya't kung agkalay satan. Clifford, di mat na pagsaritaan tanday ti abanag. Marilo, seryoso ak. Sorry, Clifford. Agam sa anak pa anak kasagana para itiday ta abanag. Anya, Adupay ti kayat ko nga aramidan. Adupay ti planok itibiyag ko. Masapul asiguradwak anapintas ti agbalin ang masakbayan ti kabsat ko. kat, kasano tamaten? Kasano umat ti masakbayan ta? Kasanon, Marilo? Kastoy kadilata na kanayon, ha? Clifford, Kanayon ka busy ti trabaho. Kanayon ka ang overtime. Kanayon ka na pampannog. Kanayon latan at ti pamilyam ti pampanunutan. Kasanuak maten. Kasanutan. Napatigak ka di pa'y kan ka, ha? Kinapudno na. Diyan ang muno sa dino ti paglugarak. Marigrigatan akon. Clifford, aramidak da ito Saan lang ang apara kanyak? Saan lang ang apara iti pamilyak? No di kat para matlaang kadata. Marilo, Jakpay kayat ngagkalay sata. Aging ga jakpay sigurado nga stable ak. Jak kayat ti makiasawa nga ado ti kurang na. Marilo, san akwarta ti pangrukudan iti pannakiasawa? No di kat komunikasyon, commitment kas jay. Kan responsibilidad. Jak kayat ti agkurang kunakmanan, Clifford. Kat, kasano pa'y narod kabayag ti urayag, ha? Jak ka mo, Clifford. Ay ayaten ka, Marilo. Ngam ka mo no makaurayak pa'y. Sapay la kuma. Tayin tundumtang ti aldaw asyak ton ti pilyam. Kat saan pa'y analadaw ti amin. Anya nga iti plano mita. May papanitian niya, Clifford. May papan ka tataa. Nagrador matan ti kapsat mo. Ang mga lumabaling nga ituloy tamatan tinabayagan na plano ta. Anya plano ta, Clifford? Ti panagkalay sa taa. Talo atawan matan tinapalabas. Pasensya kan. Ngam saan pa'y ang mabalin. Anya, ang apay. At baka di pa'y urayan ta. Kaya't ko taga-abroad. Anya. Ne, kasanong ti trabahom dito'y? Ni Gwen ti sumukat iti posisyon ko. Panahon matan tapno panunutak ti bagi. Katsyak, kasano akmatan? Apaman ama kornungak babaan iti panagabrod ko. Kano siguradon ti amin may papan kadata.
agawid ak tumatan. Kat ijay tan tumatan nga agkalaysa. Anya, manupay atawan ti urayak. Manupay, Marilo. Basit laangan ang panahon, Clifford. Basit laangan. Ar-aramidak da ito'y. Saan laang apara kanya? No di kat para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kanayon mo't lakit ti nakasta. Kanayon mo mo't lakit din ngon unaan ti masakbayan ngam ti agdama. Basit laangan ang panaganos ko nakmat, Clifford. Basit laangan. Promise. Manong Clifford, agyamanak ha? No saan agapukan ka? Amangan no aging gaita, kat jak payla ang naka-adjust iti trabaho. Awan na nyaman na, Gwen. Ang mabaling ka din nga uri din akong awagan ni Manong. Clifford, kunam kumalata kanya akon. Anya? Angam apay ngay, kat inauna ka mat ngam iti siya. Kung amin. Adda kayat kung maibagakin ka, Gwen. Anya day tamanong. Kinapudno na. Saan kami lang nagayam kinimanang mo? Ah? Ne? Anya tiket mo asawan? Siya ti boyfriend ni manang mo. Anya? Angam ti ko na ni Manang Marilo, nasingad kayo laang ititunggal maysa. Inlimod mi ti relasyon mi. Ngam kit di. Nabayag kami nga agayan ayat. Kasta? Angam apay ngayong ibagbagam day taabanag kanyak, Manong. Ngamin. Saan na may parbang ti marikrik na? Para kan ka. Ha? Ne? Anya tiket mo asawan, Manong Clifford? Agayatak kan ka, Gwen. Anya? Anya ti rumbang nga aramidak, tatang. Mariribo ka una yan. Gwen, anak. Amom ka din o sino ni Clifford kin ni manang mo amarilaw? Amok, tatang. Ang jakmat kabailan nga ilimad ti marikriknak para kini Clifford. Ay ayatak ni Clifford. Agin inayat kami, tatang. Anak, ti panagayat kat saan lang para iti mismo abagay. Masapula panunutom mo iti pamilyam. Nilaunay manang mo. Kang runani ti amin, panunutom kumano anya ti husto. Tatang. Maawatak ti marikrik na manak ko. Ang bilang tamaamuan ni manang mo daytoy. Siguradong agsakit mo tinakam na. Awan ti sakit, uno kanunungak kada kayo adwa. Ngamen, agpada kayo nga ipatpatag ko. Iso pa nga asay manak ko, tapanunutom kumaan na imbag dagiti agbalin a desisyon mo. Iti kasta, awan ti agbalin a pariko. Awanan ka itibain, Clifford. Marilo? Ayop ka! Inraman mo pa iti kabsat ko. Among ka din o kasano kasakit kanyak day tang inaramid mo, ha? Sorry, Marilo. Jaking gagarat ti agayat iti mismo akabsat mo. Kasalumat ngamin. Kat iso akan hayong ti kadkadwak. Iso ti mga naandingay kanya. Iso ti pangibagbaga ak iti problema. Iso aday jay. Jak mo ito napupuutan anot nagtiriknak kinkwana. Sige, tapno di mo mat ko na. Itad kun tinaan anay away-away ang Clifford. Basta siguraduan lang ang adi mo saktan ti kabsat ko. Tano aramidam dayta. Siya ka mismo ti makalaban mo. Mabit lang, Marilo. Pang-aasim. Danggam na pumapay mo. Huston, manipod ita. Kaya't ko nga ipamay-samon ti kabsat ko. Daytoy siguro ti may sa arason when no makagapo. No apay asaan akpay ngay manugot nga kalaysata. Nalabit asaan adata tinaituding para ititunggal maysa, Clifford.
Among bakit, ipagpampanakal ko ni Marilo nga anak ta. Ngamen, oray kasano ti kinasakit na. Inted na ti waya-waya ni Clifford para iti kabsat na. Ay, wan nga rod lakay. Saan laang a responsable nga anak ken kabsat? Nasaya at pa iti panagpuspuso na. Impakita na, asaan lang ati bagina, ti pampanunutin na. Husto ka lakay. Saan laang adayta? Mamatiak nga adamat na adal ni Gwen iti kabsat na. Saan laang apanagayat? No di kat respeto kan panangted iti importansya iti pamilya. Wan bakit, saan nga amin a tao, kat kabailan ng aramidon tinaramid ni Marilo para iti kabsat na. Tila unay pa ng waya-wayanan kin ni Clifford. Wen lakay. Banag arumbang laeng ang maipagpanakkel iti anak ta. Kat sapay la kuma, taadamot adal anapidot ni Gwen manipod iti kabsat na. Amom, adadag iti gundaway amakon konsensyaak. Tapay mo't, Gwen. Tano dinak pinagadal ni Manang Marilo, awanak mat ita iti daytoy a posisyon ko iti trabaho. Talaga siguro kasta ti biyag. Tanong saan na ka pinagadal, ang mga saan mo't ang nagsabat ti dalanta. Tunggal pasama kiti biyag tayo, kat adda rason na no apay. Kasi tinaramid ni Manang mo Amarilo. Naimbaglaangan tanasingpat ni Manang ko. Tano saan, amangan no ilunlunod na taitan. Amok no kasano ti kinasingpat ni Manang mo, Gwen. Amok adi na maaramid dayta. Nalabit, talaga asan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Isuan na pasamak ti kastoy. Sapay la kumatapod no amawatan data ni Manang Marilo. At saan to apulos nga agimula iti sakit tinakam kadata. Mamati ka kasta, Gwen. Kat ulitak manintagyaman ken ka. Thank you iti kanayon a panangkadkadwa ken panangan andingay mo iti kanyak. Magagaran akon ang mangikalay sa ken ka. Kamaudyanan na, agkasar kamot laangon, Clifford, anak. Wen nga ron na lang. Iso na laeng tasan nga itinabayagan ang nobya. No dikat iti kapsat na. Daitakat nga road. Aging gaita. Kasladyak pa'y laang mamati ang maaramid ni Marilo timang waya-wayakan ka para laang iti kapsat na. Agasam man tain sakripisyo na ti ayat na ka gapulaang iti kapsat na. Oray siya nga ron na lang. Ngam kasi tinakunana. Nalabit asan ada kami tinaituding para iti tunggal maysa. Sabagay, numaminsan, oray kasano ti kinasakit na, masapul nga ited mon ti waya-waya ti may sa tao. Nang runa no saan kayo mutin anaragsak iti relasyon nyo. Nasaysaya atin awaya-wayaam, ngam ti agpada kayo mutin ang masaksakitan. Agyaman hak na lang. Agyaman hak iti kanayan o panang supsuportayo kanya. Ahon anyaman na anak. Kat itatag kasarkan, aramidem tumo nga rod ti obligasyon mo. Ayaten kan ipateg mo ti asawam. Saan laeng nga iti agdama, nudikat iti agnanayon. Agbalin ka kumaapagwadan nga ama ken asawa, Clifford, anak ko. Ibagayo latan no anya ti kayat yu nga ibaga kanyak. Ngem panagkunak ket husto laeng met ti inaramid ko. Ti panangted kon iti waya-waya iti nobyok tapno ikallay sana ti kabsat ko. Jak ngaminan kayat nga aguray pay ni Clifford iti mabayag. Nalabit asaan ada kami ti para iti tunggal maysa iso anapasamak dagitoy. Nasakit man nga maragsak anakmet. Ngamin amamukon ti lalaki apakiasawaan ti kabsat ko. Nasingpet kan man nakaawat ni Clifford. Ket amok adinan tubaybayan ti kabsat ko. Panagkunak ket deserve na meten ti agragsak. Ket mamatiak ama ipaay ti kabsat ko ti ragsak ajak na ipaay ken kuana.
Ita, adda akpay laeng ditoy abroad. Kaslakay kayat kumeten ti agnaed ditoy ngem ti agawid dita Pilipinas. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam Marilo, dayawan ka itinagbalin apangedeng mo. Amo man manutikas ken ka, no sabali laeng siguro amangan no inapanan ti kabsat na. Bilibak met at talaga ken ka pagayam Marilo. Ngamin, inted mo ti wayawaya ni Clifford para itikabsat mo. Numaminsan, ti panagayat kat saan laeng apara itibagi tayo, no di kat para matlaeng kadagiti ipatpatag tayo itibiyag. Numaminsan, ti panangted tayo iti wayawaya kadagiti tao nga ipatpatag tayo kat may samat laeng awagas ti panangipakita iti panagayat tayo. Amok nga adupay ti planom para iti biyag mo. Ket patsyak adumteng tumat laeng ti aldaw a masarakam ti lalaki akapkap na kam. Alakastan pagayam Marilo, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Doris. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo kastameten kadagiti padak adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Tinak istoryaan ita ket may papan iti inauna nga anak mi. Ti ammok ket pinadakkel mi ida a nasayaat. Kang runaan iti amin, pinadakkel mi ida nga dabuteng na iti Diyos. Nakitakmet no kasano ti kinagaget ken kinaresponsable ti inauna nga anak mi. Gapo iti kinagaget ng agadal, iso ti kanayon nga agtapuan iti klasida. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addan iti maudi atukad ti high school ni Christian. Kastoy man, dagiti pasamak. Mala, mangantayon tapno saan alumamiis ti sabaw. Christian anak, pakiikam man itiin na po iti plato dagiti addim. Wala lang. Nayunak pa'y kaditiin na po yung Grace, Hana? Huston manong, basit na ang tinapoy ko. Ngam adwam ti sabaw na Oray siyak manong, thank you. Amoy anak ko. Ora na bambanog ka nagapoy talon. Mapukaw amin na bambanog ko no mabuy-buyak ti kinaragsak yung agkakapsat. Pudno ti kinuna ti amayo, anak ko. Uray simple lang ang ti panagbiag tayo. Naragsak. Ngamin, kumpleto tayo asa nga pamilya. Di kaya danag, tatang, nanang. Taigad ko tagadal. Itikas ta, makagraduarak. Katinton makagraduarak, agbiruak to iti trabaho. San kayong tumot na marigatan ngagtaltalon? Ay na, saan da kami napanunutan anak ko? Tinapatag, matungpal mo da kita rapaap mo. Di kayag so iti kasta, tatang. Ngamin, amin nga rapaap ko kat para iti pamilya tayo. Kaya't ko tagipatakder iti dakkel a balay. Diyan ngagtedted no tiyempo ti panagtutudo. Agpaiso manong, agdanton bukod ko a kwarto. Katwa na. Basta si Kading. Kayat kumatiagbalin ang maestra, nanang, tatang. Iti kasta, adun tumot ti matulungak nga estudyante. Malawanan, anak ko. Angam kanayon nyo kumaalaglagipan. Nga amin nga arapaap nyo, katrumbeng na laang abuyugan nyo iti kinagagat. Kang runaan iti amin, buyugan nyo iti panagkararag. Saan lang ababaan iti kinagagat kin kararag? No di kat babaan iti panagmaymay sayong agkakapsat. Uray anyan to kumati mapaspasamak. Agdidin na tayo lagta. Kat agmaymay sa tayo amang sarangat. Kadag iti panlubok iti biyag, anak ko.
Christian anak, rabiin apay adi ka pala ang mapanmaturong. Aramidak pa ita assignment ko, nanang. Ken, agkit-kita kiti scholarship ang mabalin ko apag-applyan. Anak, saan mo matkat anas kan nga akon amin? Nanang, kas inauna nga anak yo, responsibilidad ko dahito eh. Amok tirigat kin sakripisyo yung agtrab-trabaho kinitatang. Numaminsan, mapampanunot ko pa'y kidintag sardeng nga agadal. Iti kasta, matulungan kayo di talon. Ay saan na anak ko? Pangaasim tadi ka agsarsardeng nga agadal. Agadal kayo anaimbag. Taday talaang ti maipatawid mi kada kayong agkakapsat. Kasano nga no jak kabalan, nanang? Kasano no bumagsakak? Kasano no sa anak amaawat iti scholarship? Anak, Nanang, kahit ko tagbali na pagwadan ng kabsat kada grace kinana. maawatan ka anak. Ang saan mo mat amasapul ti agbalin a perpekto, tapno agbalin a pagwadan. Panagkunak ket umdasan ti makitkita da akinagaget mo nga agadal. Kahit ko tagbali nga inhinyero, nanang. Kahit ko tagdisenyo iti balay. Generative ker ti pundasyon na. Iti kasta, awan to ti pamilyang agdandanag amay tayab ti bubong na, tunggal adda dumteng nga bagyo. Mamati akabaalam day ta anak ko. Ket nam namaam nga da kami laeng dito'y anakasuportakan ka. Ay na, agyaman ak nanang. Ikarik, aramidag amin nakabalak para kada kayo. Para kada kiti kakapsat ko, kan para iti mismo abagik. Umay kan lakay, agtugaw ta. Puan bakit? Valedictorian! Christian Estolas! Manang Chris, ni Manong kita darasam. O di ba? Kunak ngamin ken ka, ni Manong ti valedictorian. Naglaing kaya ni Manong Christian. Anak ta day taruhel. Anak ta. Puan bakit? Amin da kita pamadayaw. Kat bunga ti kinasalukag na nga agadal. Ayos, idol! Nakalalaing ka talaga, Manong. Congratulations! Thank you, ading. Ayos! Valedictorian ko naman. Congrats, Manong! Thank you, Grace, ading ko. Ipagpanpanakil da ka anak. Pudno ti kinananinanang yo. Talagang ipagpanpanakil da ka. Saan lang agapu ka dagiti medalyam. No di kat gapu iti kinapintas ti panagpuspusom. Agyaman ak tatang, nanang. Rugi pa lang dahito iti baligik. Inton umaya pa nagsisirek. Kolehiyo akton. Un anak, ituloy mo ti agadal iti kolehyo. Kat kas iti nakunak iti kankan. Adda kami laeng dito'y ang nakasuportakan ka. Manulangan nga daw ti palabsan. Mapana ko ni syudad. Uwan nga rod, Manong. Awanton kadkadwami. Kailiw da kan tulakit di, Manong Christian. Kuma, makapan kamin tumat ijay syudad. Anya, Manong. Kayat ko pa'y timapan ijay sa bali apagilyan. Aga brudak to, Manong. Kayat ko ngamin ti agbalin a doktor. Iti kasta, makatulong ak kadagiti tattao ang masakit. Adu ti kayat kong aramidan inton tumakelak, Manong. Amo mading ko. No talaga nga darapaap mo. Matungpal dayta. Nga uray saan ka nga agabrod. Basta lakit di agsalukag ka. Siga ngayon, Grace. Anya mo terapaap mo. Kayat ko ti agbalin ang maestra, Manong. Kayat kunto nga ibaga kadagiti estudyantek, no kasano ti kinapatag ti edukasyon. Ibagak to nga agadal daan ay imbag, kas iti aramidan tayo. Mamatak ang matungpal amin dagiti arapaap tayo. Basta aggaget ka nagsingsingpet tayo. Wan, Manong. Into na da ako ni syudad. Di yu suksukirin da na ng kantatang ha. Wen, tungpalin nyo amin nga ibagada kada kayo. Wan, Manong. Wan, Manong. Very good. Ora da ako ni syudad.
Agmay-may sa tayo latta para kadagiti arapap tayo. Ura adakto ni tayo. Adda kayo latta iti puso ken panunot ko. Congrats, bro. Damag ko si kaman ng titapon iti klase tayo. Thank you, bro. Kahit mo ka tayo, tamapan tayo ag-celebrate, bro. Ha? Ay, kwa. Inton maminsan ton, bro. Eh, sus, di ka kadiagdanag. Tamaminsan laeng mag-around. Pangpaikat iti stress. Ha? Basit laeng, bro. Iti kasta. Mapadasan mo't ati mapadpanasan, main. Saan mo ma-enjoy ti college life mo? Naawang ti tagay na, bro. Sige, ah. Yung maminsan lang around, ah. Well, danag mo na yan, bro. Oh, ante, bro. Padasan, man. Ah, Ha? Ay, kwa. Saan, bro? Okay ako dito may isa, botelya beer. saan ang mabalin, bro? Nain-enjoy mo't laang nuramanam da ito. Ngalan, ako mo't titakas na no padasan. Maminsan laang, man. Ha? Alam. Abtong. Relax lang, aming abraw. Lagi-lagi pumasaan kan a high school. Wow. Grabe. Kastigayam ka hindi tagsuso. Kung nagtubigin ka, nag-enjoy ka. Aba. Di mo pagsasarunwan, ah. Uminom ka pa, bro. Karga akong di baso, ma. Antang, cheers! Cheers, bro. Oh, abay kasta tilang ang bakit. Kasalamatan talagan ka man. At naawat ko nga awag manipod iti pagadalan ni Christian Lakay. Oh, abay ka no? Adda ka di barikot? Kanayon ka no nga agabsent jay anak ta iti klase na. Imposible ah. Amo ka sana marami ti anak ta na ita? Rohel, Tinasaya at agpasyudad ka inton bigat. Ingka kitaan ti anak ta ijadagos na. Punkam, nupud ti imbaga ti mawag ken ka bakit. wan Lakay, talaga akas ta ti planog. Mapanak at talaga ijay syudad. Mapanak ijay dagos ni Christian. Ayos. Mayat gaya mo talaga. No. Woo! Makapabang ari tirik na. Anya ti kayang asawan da ito'y Christian. Ha? Nanang? Anya ti aramidam anak ko. Apay anasumok mo beten ti agbisyo. Ha? Una yan ti kasta nga itsuraem anak katugaw iti flooring ti CR dito'y boarding house mo. Anya da nga angot ha. Ay una yan ti kastoy anasang patak. Ag kaiwara dagiti bote ti arak. Tagtaga rin, nanang. Di kay kadagdanag. Takabay lang nga kontrolan. Anak, saan da ka pinadakkel tapno dadaulom laeng ti bagim gapo iti bisyo? Ayan ti anak mi anapnuan iti arapaap. Ayan na, Christian. Sorry, nanang. Panagriknak namin kat nabambanog ako. Nagrigat gayam ti biyag dito syudad. Nagrigat agadal. Makapa-stress. Makabanog. Nagado ka parikot. Siyempre, kahit kulang mat ti makalipat, ura pagbit lang, nanang. Wen, adda akong dita, anak ko. Agam saan abisyo ti solusyon iti bannog kan parikot mo. Dayta kumati kanayon mo alaglagi pen, anak. Sorry, nanang. Sorry.
Naguray ka. Kasla ni Christian magtinakatugaw iti ayanti kay. Ay sus, nabartag man siguro day tangaubeng. Ay tinasaya at asitgak. Narigatan, amangan kit di numaiturugan dita. Katadap ay dakas ama pasamak kan kuana. Christian baraw. Oh, Christian. Sino ka? Tumakder ka ditan, Barok. Umunag ka, tamangan numalamiisan ka dita. Sapay naglamin ti panawon ita. Kabaalam ka, day. Wala. Kabala. Ha? Ay, Christian! Christian! Da kayo ka di, tiin na ti pasyente. Wundok, anya tinapasamak iti anak ko. Na-overdose ti anak yu, ma'am. Anya? Naimbaglaangan ta na itaray adagos dito ospital. Tano saan? Amangan no adandakas napasamak iti anak yu. Mabalin ka di ama kasarita ti anak ko, Dok. Wan, ma'am. Mabalinan. Sige, umunag kayo laang. Oh, Christian anak, agyaman akta nakapuot ka matlaangan. Nana, Wan, siya nga ron. sa dinutayan ko. Handa ka dito ospital, anak. Intaray na ka tilan lady dito ospital. Inawagan na kami, isungan na kami matita dito eh. Sorry, Nana. Sorry. Isublim ko matisigod a Christian, anak ko. Pangaasim. Nana. Okay lang mat nga uray awan ti medalya. Wano pang madayaw ang maawat mo tunggal graduation. Maawatan mi mat no kasano ti kinarigat ti agadan iti kolehiyo. Napatpatag nga amang tibiyag mo, anak ko. Sorry, Nanang. Sorry talaga. Sinayang ko tamin. Sinayang ko tirigat kan sakripisyo yun. Sorry. Saan pa'y anala daw ti amin, anak? Pangasim tadi mon urayan nga adda pa'y dakdakas ama pasamakan ka. Sa kanto ag balbaliw. May salang. Uwan. May salang. Promise. Itakas na. Salanak nga agpigargar. Sa dino ngayon tayo na. Sana mabalin. At talang dito tayo dyan. Pengawan mo tan. Sana mabalin na ito. Sana. Pangasiyo na lang. Kaya't ko ba paminsan lang. Please. Christian, anak. Pangasim tadong kakanya. Saan? Basta. Kaya't ko pa Kaya't ko. Isumay kandak. Ikandak, please. Please. Pangasim tadi ka agpaabak iti marikrit. Agparmag na kumaanak ko. Bisyo lang dayta. Pangaasim talabanam. Amok akabailam dayta. Sana lang. Jackson ka ba ilan? San? Christian, anak ko. Dinatahil ako si Baging. Siyagmat lang, amis mo tinang dadahil kadagitarapaw ko. Dinatahil ko di masagbayag lalang. Dinatahil ko di biyag ko.
Tinasaktan kayo, Nanang. Awan sirsirbik nga anak. Awan na. Kasla di na kakabaulan a basta ibatilatan dito'y anak. Di kay kadagdanak. Tagsingsing putak dito'y nanak. Kan may sa, sandak mo't abas ta ibati dito'y akasi di ibagbagayo. Kahit yulaan mo't amaurnos ti biyag ko. Saan ka di? Kita anak iti diretsyo, anak. Kita anak. Mata iti mata. Tatang, Iti ubing kapay. Mabuteng ka amag na iti atidog a hanging bridge nga sidag iti talon. Malagip mo pa'y kali. uwan tatang. Ket kunak itikeng ka at di ka agbuteng. Tadak lang matamang kibin kan ka. Igem ko ti imam. Basta saan ka laeng nga umibat kanyak. Ket nakabalasiw ka iti dayjay a hanging bridge. Ita, saan ko na mabalin nga igaman ti imam? Saan da ka mabantayan? Tagnaid kan dito rehabilitation center. Tatang, Kaya't ko, at di ka umibat ako mararag iti Diyos, anak. Iso timang tulong ken ka. Tapno mang saranget kadag iti panubok iti biyag, anak ko. Mamati ak, asaan pa'y analadaw ti amin. Kat ikarik, nga urayan mi, ti iruruar mo dito rehabilitation, anak. Husto ti kinunan ni tatang mo, anak. Saan ka ngagmaymaysa? Adda kami laeng dito'y nga agururay iti iruruar mo. Kat iti iruruar mo, mamati kami anaan-anay tumeten ti panagbalbaliw mo. Christian, anak ko. Dua a bulan meten manipod simrek iti rehab ti anak ko. Kaasi ti apo awan pay met tinagbalin a parikot. Isu na laeng taad dalat tamet dagiti gundaway a madandanaganak. Kanayon ko a pampanunuten nuan niya ti kasasaad ti anak ko iti uneg ti rehab. Jakmet maliklikan ti agdanag nang runa no mapanunot ko ti bisyo na. Kanayon kumet nga ikararag asapay lakuma taagbaliw metlaeng ti anak ko. Iti kasta ket ituloy na ti agadal apaman arumwar iti rehabilitation center. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Doris. Ken ka pagayam, Doris. Agtalag kayo iti proseso nga ipaay ti rehabilitation center. Kang runaan iti amin, pagtalinaadan nyo ti komunikasyon ken suportayo para kani Christian. Ngamkit di, saan nyo aliplipatan nga addapay dagiti dua nga anak yo. Ipaayan nyo mat ida iti atensyon. Uray kasjay ti napasamak kani Christian, saan ko mga agbaliw ti panangipatagyo ken kuana kas naganak na. Ad-addapay kit di kumanga ipatagyo daytoy, iti kasta ket mariknana nga uray nagbidot ket saan nga agmaymaysa. Ngamin, adda kayo latta a pamilya na anakasuporta ken kuana. Alakastan pagayam, Doris, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Sharon. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, simple laeng ti adda a panagbiag mi. Ngem uray no simple laeng makunakmet a naragsak. Ngamin napnuan ornos ayat ken pannakaawat ti pamilya a binukalmi kani Wilbert. Ngam gapo iti pannakalugi ti kumpanya a pagtrab-trabahuan na, napagnumuan mi nga agabrod laangan daytoy, tapno adagastusan mi iti inaldaw,
ken para metlaengen iti panagadal dagiti dua nga anak mi. Kas kadagiti kaduan nga asawa ditoy Pilipinas, inanusak ti liday ken iliw ti mayadayo iti asawa na. Kanayon ko nga ibaga iti panunot ko para daytoy kadagiti anak mi. Kang runaan iti amin para iti masakbayan ti pamilya mi. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Saan akasta ti agdrawing iti balay manang? Dapat dakkel ti tawa na. Saan akasta? Nagbasit! Ah? Isungarod mo ti kayat ko, ading. Saan anapintas akitaan manang no basit ti tawa ti balay? Kitaam to'y in drawing ko, oh. Kastoy nagdakkel ti tawa na. Iti kasta, makalangap ka iti presko nga angin. Kayat ko nga rod ti basit atawa tapno kasla sosyal akitaan. Anya na ito anak ko? Kasla damat kontes. Mangag pa di arubayan ti katawa yo. Daddy, kitaam ti in drawing ko abalay. Inton dumakkelak, kayat ko ti agbalin nga arkitek, Daddy. Ha? Agpaiso? Wan, Daddy. Ay kat mayata. Katinton may sagan ton nga arkitek. Padakkelam to matan to'y balay tayo. Wan, Daddy. Sagay sa tayon to iti kwarto. Sigagay magglay sa anak. Anyan tumuti kayat mo pagbalinan. Kayat ko ti agtrabaho iti hotel, Daddy. Ay katwan Oraan niya pa'y tarapahap yo anak ko. Laglagi pa nyo. Nada kami laang kinimami yo anak kasuporta kada kayo. Anya ta inig ka mam nga envelope, lakay? Ay, notice of termination bakit? Anya? Anya ti kayat mo asawan, Wilbert? Ay, awanin bakit? Natuluyan analogi ti kumpanya pagtrab-trabahwak. Awanin. Nag-closean. Anya? Kasano tayo pa'y itan, lakay? Ay, diyak mo bakit? Ang diyak mabalin ti basta sumukulatan. Diyak kaya't makita da kita anak ta mapukawan na kitinamnama. Gaputa awanin pagtrabahwak. Pudno ka di tinangag ko, Daddy? Awanan trabaho yo? Glay sa anak. Owen, pudno tinanghag mo anak. Ang saan agaputan na pukawan na kiti trabaho, kat mapukawan matan itinamnama da kita arapabyo. Di kayag danag, tauraan niya ti mapaspasamak. Agsapulak iti pagtrabahwak, anak ko. Bakit? Nakasaritak ni Pare Edwin. At da kanu bakante ang mabalin ang ma-applyan iti kumpanya pagtrabahuan na ita. Dakkel kanu ti sweldo ijay. Ni Pare Edwin ko namlakay? Wen, Di mo't adda ijay Taiwan ni Pare Edwin. kasta nga rod bakit? Di mo ibaga nga agabrod ka. Katwan awanin ti dadunga pa pagbilyak bakit? Nasken nga umadayuak. Tapno matungpal ti arapaap dagiti anak ta. Ang Wilbert. Bakit? Masapul nga agsakripisyo ta para itinapinta sa masakbayan dagiti anak ta. Saan lang nga ita? Tapno damot lang ang gastusan nyo iti inaldaw. Wilbert. Inton bigat matlang. Rugyakon nga ilakad dagiti papeles ko. Bakit? Agmay sa bulan gaya, man tinapalabas. Manipod na pan ijay Taiwan ni Wilbert. Wen nga rod tatang, nagbiit ti aldaw. Kag, kumusta ngay ka no ti trabaho na ijay? Okay laang mat ka no tatang. Kinapudno na, kalkalpas mi laang nga nagsarita. Nasisingpet ka no mat dagiti katrabahuan na. Dayjay laang ata medyo maikawa ka no. Ay, kitwan na. Normal laang may kawa. Ngamen, sa bali apagilyan ti ayan na. Sa bali ti kultura ijay. Wen nga rod, numaminsan kasla pa nagrikna nakanukat agmay may salaang ijay.
Nang runa kat sa bali ti sauda ijay. Normal lang dayta ko nakmanan. Nang runa kit italang amaya dayo kada kayaw. Ay, wen nga ron. No kastoy arumabiin. Kasla urayan mi pailaang ti isa sangpet na. Kailiw mi amang agtiboses na. Tunggal sumangpet nga aggapo iti trabaho na. Talaga akas ta anak ko. Saan analakat ag sakripisyo? Iso asapay la ko ba? Taikam iti patag ti pagrigregatan ti asawa mi di abroad. Kang runal iti ameng. Rumbang laang agbaling ka na tibker para kadagiti anak yaw. Wen tatang, uray narigat. Masapul nga agbalinak anatibker para itinapintas ang masakbayan dagiti anak mi. Glaysa! Chloe! Umay kayo anak ko! Umawawag man ti amayo! Hello? Kumusta na kita ipapatag ko? Hello, Daddy! Kailiw da kauna yan! Kailiw kayo matuna yung kiniading mo anak ko. Okay, kumusta ti panagadal niyo? Okay lang, Mat, Daddy! Sika nga Chloe iha. Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, mat, Daddy. Medyo narigat ti mathematics. Ngam ikarkarigatak. Tay takit ti kayket ko kada kayo nga anak ko. Oray ka sa ti kinarigat na. Ikarkarigatan nyo latta. Agadal kayo na imbagwan. Ngamin, dahi tanto tagbalin apuunan nyo into nagpamilya kayong tumatan. Wan, Daddy. No adda assignment ko, tultulungan nak ni Manang Glaysa. Very good anak. Kasta tinasaya at asusuro. Agtinulong kayo akanayon. San kayong agap-apawan? San kayong agsuksukir? Tungpalin nyo tibaga ni mami okay? Wan, Wan, Daddy. Nada barigot, ibagayo kin ni mami Wano saan, awagan da. Laglagi pa nyo kumakanayon nga ay ayatan kin ipatpatag kay unay-unay anak ko. Wan, Daddy. Agan-anad kayo akanayon di tawan? Wan, Daddy. Agan-anad kamot akanayon dita, lakay. Apay ngay nga awan maten mauray ko nga awag manipod kini Wilbert. Manong aldahon ajak makontak. Diyos ko, pangaasim ka di tatarabayam ti asawak. Ilisim ko iti pagpagadan na. Di mo ko mabaybayan ni Wilbert. Pangaasim, Diyos ko. Mami? Apay ngay, asaan matunayan nga umawawag ni Daddy? Wan nga rod kailiw ko ni Daddy, Mami. Ha? Ay kwa, pasensya kayon anak ko. Busy pa'y ngamin ita ni Daddy yo. Ado ka no ti matrabaho. Kanayon nga ag-overtime. Iso ano umawag, nakaturog kayo matan. Ibagam ngamin tarabi iti biyernes nga umawag, tauray mapuyat kami, Mami. Wan nga agpaiso, Mami. Kaya't mimatan ang makasarita kan makabidyo call ni Daddy. Sana balit awan mat klase iti Sabado. Sige, di kayagda nag-anak ko. Taibagak to day ta iti amayo. Thank you, Mami. Mangantayo nga rodan tani. At dan sampay aramidin yung assignment yo. Wan nga rod, Mami. Nagado ti assignment ko. Aglay sa anak, tulungan pa'y laang ni ading mo, Wan? Wan, Mami. Madanagan ako na yung tatang. Manungal dahon asaan nga imawawag ni Wilbert. Abangan man no busy lang iti trabaho na anak. Tatang, oray busy day dya iti trabaho na. At dakit at dalat ta oras na para kada kami iti anak na. Maawatak ti marikrik na manakaw. Hanggang di ka kami nagpampanunot iti negatibo Relax ka lang ka na. Patseg umawag tumutlaang dayday. Sapay awan amok mabalin ko akuntakan ijay.
Jak mo't amo ti numero ti kumpanya pagtrabahon na. Mala, i-relax mo lang ti panunot mo, anak ko. Ang mga numot no nag-overtime lang. Wano saan, ang mga no nagka-problema iti signal. Umawag tumot lang dayjay kung naktubay. Hello, Wilbert. Sika ka din ni Sharon? Ti asawa ni Wilbert? Juan, sino ka? Siyak ni Lisa. Katrabahwak ni Wilbert dito'y Taiwan. Kasta ka di? Kumusta ti asawak? Okay lang ka di ni Wilbert? Mabalin ka di akasaritak ti asawak? Adanas ka na amaamuam, Sharon. Kinapudno na, nabayagan akayat ko nga ibaga daytoy. Angam itaakla ang anaadan iti gundaway. Anya dayta? Ada relasyon mi kini Wilbert. Anya? Manu abulan matan nga agdenden na kami. Saan? Saan ang maaramid ti asawak dayta? Amok amasaktan ka? Angam pasensyakan. Jak nga minan kabaalan nga ilimad pay. Nasaysaya at matlaangan amaamuam, iti kasta saan kan amang namnamapay kini Wilbert. Saan? Saan mapudno dayta? Saan? Ay, kaasimot ti anak ta, Pedro. Saan na deserve ti kasya ang mapaspasamak itakan kwa na? Ay, huwag nga ron Awanan bain da dya, Wilbert. Sapay babae pa'y mga raw dagiti apo ko ta. Ay, nagalas kat ti kasyayan nga ugali ti manugang ta. Naku nampay bakit? Idadda dito ay nakaslasan to. Nakasingsing pa. Responsable. Napadasa na lang tinag-abroad. Namimpinsan mo na nagbalew. Ayop day dya, Wilbert. Nagahasam man tayong bati na laang gayam ti pamilya na gapu iti babae. Ay na makapahay blood lakay. Malala. Baybay amon bakit? Ti kasayaatan nga arami din ta ita. Tulungan ta ni Sharon ang mga iwan. Kan mang bagbaga kadagiti anak na. Wan lakay. Day tamot laang ti kunak. Kabayatan anapigsata pa'y. Tulungan ta ti anak ta amang padakkel kadagiti apo ko ta. Husto ka bakit? Patsek asaan da tayo abaybay anti Diyos. Mamati ak nga ure awan ti amada. Kat dumakkel da anasaya at kinresponsable nga anak. Hello. Pasensya ka, Sharon. Sorry, no, itaak lang nga nakaawag. Nasaya at matemawag ka. Manungal daw mat nga inururay ko ti awag mo. Sharon. Ita, kayat ko amangag amis mo manipod kan ka. Kayat ko amangagan iti mismo abibig mo. Pudno ka di nga adda ka den nam di ta Taiwan, ha? Sorry, Sharon. Sapay la kumata mapakawanak. Wen kan saan laang ti sungbat akayat ko amangagan manipod kan ka. Iso asong batam iti diretso ti saludsod ko, Wilbert. Uwan, Sharon. Pudno nga dan ka din nak dito Taiwan. Kaano pa'y? Kaano pa'y, Wilbert? Talo abulan mo din nagdindin na kami. Sorry, Sharon. Diyak ang gagara ti amin. Sorry talaga. Sorry? Tapno ibagakan ka. Saan nga aksidente ti pananglipot mo kanyak, Wilbert? Pinilim day ta. Kinayat mo iso alino ko na. Amok day ta, Sharon. Kat pagbabawiyak day ta nga inaramid ko. Nupod nung agbababawi ka. Apay nga rod nga aging gaita. Kat dindin na ang pailaang day ta babae. Ha? Sharon. Ito, agpili ka. Da kami kadagiti anak mo. Wano ti babaim di ta Taiwan. Sharon, masikog ni Lisa. Anya? Day ta ti makagapo. No apa ajak mabalin na basta talikodan lang ta ni Lisa. Kada kami kadagiti anak mo. Kabailan da kami at talikodan gapulaang iti dayta babae. Kasta ka di, ha? Wilbert! Sorry, Sharon. Sapay lang kumata mapakawanak. Di kagdanag. Nauray adan ka din nak ditoy. Ikarigatak lahat ti ag sideline. Iti kasta.
Makapauitak iti allowance yo. Sige, takdaram day ta desisyon mo, Wilbert. Kat sapay la kumataawan to ti pagbabawyam intundum tang ti mauding aldaw. Imbagam ka rin kadagiti anak kayo, ti sitwasyon nyo itakin ni Wilbert, anak kao. Saan pa'y tatang? Aginggat ka ano nga ilimod mo ti maipapan iti amada. Aginggat ka ba ulak, tatang? Ay, Diyak kaya't amasaktan da, tatang. Amangan kit di no maapektaran pa iti panagadalta. No bilang ta maamuan da ti inaramid ti idulwon da unay nga amata. naimbag man, tadida ka sa ludsudan no apay asaanan nga umawawag ti amada. At damat dagiti gundaway nga agsaludsod da, tatang. Ngam ibagbagak latan abisi ti amada iti trabaho. Ibagbagak nga adda iti field kat awan ti signal ichay. Ay, narigat ti kasta anak ko. Amangan no karkaro amang namnamada. Narigrigat iti riknak kas may isa nga ina. Ti makita dagiti anak ko nga agsangsangit gaputa imbati idan ti amada, tatang. Saan mo ang masapul nga akon amin asakit nga agmaymay sa anak ko? May saak nga ina, tatang. Iso ano ka sa pulak ti agulpod tapno maprotektarak laang dagiti anak ko. Aramitak. Adda akong dita anak ko. Ngamlag-lagi pam adong tengtumot lang tal daw. Amasapul amaamuan dati kinapudnaw. Glaysa apaw. Lola? Chloe, Lola, agadal kayo an naimbagwan. Wen, Lola? Kang runaan iti amin. Di yusuk-sukiran ni mami yaw. Denggan nyo ti anyaman nga ibaga kan ibilin na katakay awan. wen Lola. Laglagi po inyo ang naragragsak matlaang ti may sa pamilya no agbalin kayo ang natulnog. Igaadyo ti agadal, taday ti kinabak nang asaan to apulos amapukaw. Daitantaw ti agbalin a pundasyon nyo para iti masakbayan nyo, apo. Aging gayta jakpay lang impakpakaam mo kadagiti anak ko ti sitwasyon mi iti amada. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay nga agmaymay saak. Ket damdamagek iti bagik no anya nga taaya ti nagkurangak. Anya nga taaya ti nagbasulak taapay anaaramid ti asawak ti kasjay. Puspus kulak payan ti rupak amang i-text paylaang kani Wilbert tapno awagan ken kumustaan na kumamet dagiti anak mi. Umawag met ngem sagpaminsan laengen ken diretsyon kadagiti anak mi. Agpawpaw itmet ngem saanen akas idi isuan nagsapulak meten iti panggedak ngamin kurang meten nga agpaay kada kami ti it-ited na. Nangruna ket adda meten iti kolehyo dagiti anak mi. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sharon. Ken ka pagayam, Sharon. Kas itinakuna ti amam, saan anasken nga akwam amin asakit nga agmaymaysa. Ti kasayaatan nga aramidam ita, kasaritam dagiti anak mo. Ininutam nga ibaga kadakwada ti pudno a sitwasyon nyo iti amada. Laglagi pam nga awan basol mo iti inaramid ti asawam a pananglipot ken ka. Pilyam ti bumangon manen, dawatem ti pannarabay ti apo, iti kasta ket tarabayan na ka iti amin a planom. Alakastan pagayam, Sharon, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kani pagayam tayo alara. Kastoy man ti kunana.
Dear Miss F, naawis akmat ang nagsurat tapnoin nakibinglay ti padas ko anak ki asawa. Jakmat paglastog ngam uray no kaskasano may bagak nga damat mabalin ti pamilyami. Ngam uray no kasta saan kami amang namnama kadakwada ngamin at damat tan bukod mi at trabaho. Numaminsan da kami pay kitding agkakabsat ti mangmangted iti kwarta kadakwada. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita ket may papan iti nagbalin nga asawak ken ti pamilyana. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hi, babe. Oh, babe, nasapa ka ita ah. Siyempre mo ta. Flowers for you, babe. Wow! Nagbanglumat din dagiti ang sabong. Kat mo na. Alangan mo at ngay kang kay tinaangot. Sika talaga. Ang amdimot ko nak nga oray di ka naggastos. Unay kalaki tinaya. Barya lang day takanyak, babe. Anya? Kan may sa anniversary ta ita. Isarong baglang mat ngay kang kay ti sabong tapno special mat ati data. Okay. Hola. Omeka, tas sumbret ta ni ta restaurant. Tani, mabisira kon. Oh, ato iti menu, babe. Agorder ka lang iti kakayat mo. Di ka tanag, tasyak ti makaamong agbayad. Siya kundi agbayad, babe. Siyak nga ruden. O sige, ag-share ta lang nga rodan, babe. Ay, sana. Siyak lang ti agbayad iti bilta, okay? Ang Kevin, Di ka kadiagda nagdaano ti kwarta. Dakkel ti komisyon ko iti abulan. Isa ka ba ala kabayadan ti kanunta, Lara? okay. Sika nga rin ti makaamo, Kevin. Kasano, babe? Nagatang mo kandi aminan ti ko na magatangam iti mall? Wen, babe. Oh, adoy. Inayon mo iti pagbayad mo kadagiti ginatgatang na. Anya ka kadi. Di mo't imbagak akabaalak na ito, eh. Anya ka laki din na ya. Apa iti ko na awan kwarta? Kuha, saan mat nitikas na, babe? Siyempre, kaya't ko lang mat di makishare. Saan ko akasapulan ti tulong mo niya? Siya akong ti makaamo ko naklangarudan. Siya ti lalaki. Isa siya karot ti agbayan. Naawatam. Amom ka di, babe? Ti anya, babe? At na kliyente kitay, kat talo-alugan tinala na. Oh, nagadon? Kuneron. Inyala na ka nung kami nang ititalong anak na. Amom, mapampanunuta ka na yung bag. Adayumot ka, tadakdakkel ti sweldo. Na ikumpara ka na iti daduma amang opisina dito. Wen nga rod, babe. Ang mga numas lalaing ang pay, kat dakdakkel to pa yung tisweldo ngam iti siya. Ay, wala. Apay kiti nasaan ngay. Sa anak lang nga basta agent anya. Na-discard di akmat no may papan ka na iti kliyente. Sa anak lang nga pang 8,000 anya. Sorry, babe. Jakmat inggagara ang masair tirik nam. Saan ka mat atagtagibasitan? Amom dayta, saan ka di? Kinapudno na, ipagpanpanakil ka, Kevin. Very good. Di kagdanag. Tento nagkalaysatan. Uray di ka nagtrabaho. Tasyak tun ti makamu ka nagitigas tusen ta, Lara.
Nagarmusar ka pa, sakbay arumar ka, babe. Wow! Sikat nagluto? Katuan. Na-promote ka nga rin iti trabaho. Then, lutuan ka iti paborito mo apamigatan. Ay, wow! Angam saan matkat amasapol ng aramidam dayta, babe. Mani po rita. Si Kanti Rain na diti balay, babe. Thank you, babe. I love you. I love you more, babe. Laglagi pang pumaakanayon ngay pagpampanakil ka. Agyaman nak, babe. Ola, agtugaw ka nga rudan, tagidan ta nga mga, babe. Babe, nahit ko manen ti target ko kadagiti beauty products ala ko mi. Sawali pa'y dagiti nailakok iti online. Manayunan manen ti komisyon ko. Wow! Congrats, babe! Katsi ka, kumusta man ti trabaho? Ha? Ay, ko. Okay lang man. Tinapatay. Anda komisyon mo. No naragsak ka, naragsakak mo ten. No da komisyon mo, di kasla damot ang komisyon ko. Oh. Babe, naipromote ak manen. May sa akon a regional director. Talaga? Congrats sa angaron. Siguro, dakal mo tanti sweldo. Adda ka di parikot, Kevin? May bag ka pa ita, may promote ka manan. E dito tasyak. Talo abulanan nga awan na idil ko karag itilugan alako ti kumpanya. Okay lang ang data, babe. Talaga akas na. Adda ups and downs. Nalakam lang nga ibagarita. Ngamin, dakalan ti sweldo. Sa nakas kanyak nga 8,000 lang ti makabulan na sweldo. Kevin, saan ka matkat nga ikumkumpara? Wan, ngam siyak. Ikumkumparak ti bagik kan kalara. Kevin? At dabay kiti may sa aparikot Anya data, babe. Nagka-problema ti pagnanaadan-danana nga balay ija probinsya. Parikot ko ita no sa dino ti pagnaadanda. No awan pag naidanda, di ibagam ta umay dapay lang dito'y balay. O kailangan ka? Katuan, pamilyam day chay. Iso a pamilyak mat idan, Kevin. Manong Kevin, kasapulak ti 25,000 para iti enrollment ko. Anya? Ay sus. Awan pa'y kasta kwartak itaadin ko. Kan may sa... Kahit itod ko lang mat iti allowance mo Apay, naibusan. Naibusan Manong. Manulaang mat nga iti 5,000 nga intad mo. Adda akon iti kolehiyo, Manong. Saan akon nga high school? Ha? Ay, kwa... Manang Lara, mga adda pa'y kwartam dita. Jack ngamin kayat ti agsardang nga agadal. Iso please, tulungan nak kuma. Ha? Ay, ikwa. Sige, Jessa. Siya kung ti makaamo iti pang-enroll mo. Yes! Thank you, Manang Lara. Talaga mapangnamnamaan ka. Awan anyaman na, Jessa. Ibagam laang no kaano aka sa pulam. Itikas na, maka-withdraw at. Wan, Manang. Kat agyaman akmanan, ha? Kiben, anak. Ada manan in resita ti doktor nga agas ko. Ang mga no ada pa'y kwartam dita. Ay, manuti ka sa pulan nyo ayan anang. Sigun iti butika ang nagdamagak. Mapan kano at 3,500 ti total na. Nugatangag amin to'y nakaresita. Ay, sapay awan pa'y sweldo. Saan pa'y ngamin na i-release ti commission ko. Ang mga no inton o may adumingon to pa'y maawat ko na dyan anang. Kasta aya. Oo na lang. Pasensya kayo pa lang
Ang no dapat iduldulin nyo dita. Isupay lang ti aramatin nyo. Sa nabalay, tabayadak to adagos, apama na maalak ti komisyon ko. Siya kung ti makaamu iti kwarta nga igatang yun iti agas yun nanang. Ha? Lara? At nanang, 5,000 amin date na. Makaamu kayon agumatang iti agas yun. Ay na, agyaman ak Lara balasang ko. Adan igatang ko iti agas ko. Sobra pay. Thank you, Manan. Hulog ka talaga ng langit. Sa narumbaga kasya tinaramid mo, Lara? Kevin, kasapulan ni nanang mo ti kwarta. Wen, ngamjak kaya ti kasya nga naramid mo. Kaslakit din awan serserbik nga anak iti kasya na mayam. Awan ti kasta nga intention ko, babe. Wen, awan. Ngam kasladay ta ti kayat mo apagparagan iti sangwaran ti pamilyak. Sika akanayon ti bida. Ngamin, sika akanayon ti mangsalsaro iti amin. Kat, anya nga rod ti kayat mo? Bye-bye ak ti pamilyam? Kasta ka di, ha, Kevin? Saan mo't nga iti kasta? Ngam ti kayat ko, binaybay anak pa'y kumangag diskitar. Agdiskitar? Aginggat ka ano, ha, Kevin? Agingga ako maro ti sakit ni nanang mo? Kasta ka di? Manipod nagsasaruno ti pan nakay-promote mo. Kasla awanan serserbik di ti palay. Awan ti imbagak akasta. Si kalaang mati mangibagbaga iti kasta iti mismo abagim, Kevin. Nalakalang ti mangibagak na kay ti kasta. Ngamin, sikan ti akin igam iti amin di ti balay. Jakamukan ka, Kevin. Makaamukan no anya ti kayat mo apanunutan. Ngam daytoy ti tandaanam. Asawa na, Kevin. Asawa na. Saan nak akalaban? Nalawag mo't siguro day taken ka. One, two, three, 4, 5. 1, 2, 3. Ada pa'y nabati a 1,553 iti kwarta nga inter ni Lara kanyak iti kalban. Umanay day tuyin a pagpuunak iti tong H inton malam. Nay, nagadumot tan ti kwartang bakit? Sa dinaw, tinangalaam iti dayta. Ay kwartak mo't alakay. Nangalaam nga raon ko na. Sobra ti inted ni Lara nga inggatang ko iti agas ko lakay. Lukasta, inikan na ka ni Lara, iti igatang mo iti agas mo. Wen nga raw, dagulit ka mo. Ha? Ikanak man mo't nga raw. Naimbag lang nga igatang ko iti sigarilyo. Dumawat kan tumot akin ni Lara. Sigurado nga ikan na kadayjay. Ibagam nga igatang mo iti agas mo. Anya? Ay, sana. Ibingayan naklataditan ko naman na subra. Nayunam mo tan ata igatang ko iti may sa butilya nga arak. Ay saan Jak kaya't akisayan day tao tapag puunak inton malam iti tong 8. Anya? Oh! Kumbara na bro! Left side! Left side! Yun! Ayos bro! Babe, tulungan nakman, please. Nagdagsan to'y awit pa groceries. Ayos! One more round bro! Ha? Mabit lang babe! Karug-rugi lang ti games me. Diyak mabali na basta ibatilatan. Ibatin titan, sasakto bagkatan nito malamdama. Yes! Ayos! Nang-abakak manal! Apa yung inikat mo ti saksakan ngay? Kit-kita mo't amadama ti panagay ayam ko ti computer. Anya ka mo tan, Kevin? Kastoy kadilatan aka na yun, ha? Anya mo't tan? Mangan maturuglatan ti kukuam? Kit inton mariing ka. Games manan. Inaldaw mo't lakit din na kastoy. Makauma. Kit, anya ko may ta? Di nakman pakibibyangan iti kayat kong aramidan.
Ta saan ka matapakibibyangan si Kalara? Una yan, tikas na pa nagsasaom kanya, Kevin. Kunak man no kunam nga agtinulong ta. Apay ngay adi ka man tinagtrabaho. Itian niya pa lang aga po nga trabaho ak. Katdakal mo ti sweldom san ka di. Kevin, Di mo si kamen, ti makaamoy ti magastos di ti balay. Kaba alam mo, saan ka di? kasta ka dilatan? Siyak laangan akanayon tinamnamaam, ha? Abay, di mo kaya? Si kamot ti bida, saan ka di? Si ka ti provider. Naragsak kamot itiday ta sitwasyon mo, saan ka di? Diyak nagayatan asyak amin ti mangako kadagito a responsibilidad, Kevin. Awan ti sabali a pinanunot ko, no di ti pagsayaatan ti pamilyam. Kang runaan iti amin, ti masakbayan ta. Ngam una yan, tasakitem launay gayam ti kastoy nga aramida. Hindi mo, kasla ka siguro. Ita, ibagama, saan mo matgaya makabaalan? Pabida kan dumat ngamin unay. Na, basol ko pa'y gayaman. Awan imbagak a basol mo. Ti ibagbagak laeng, kabaalam matgayam. Apay pala ngay nagtrabaho ak. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, ha, Kevin? Kasla saan mo tan asika ti Kevin ang nakikalay sa ak. Oo, adulamin. Agdrama ka man ako nakon. Di ta ka man langan. Kevin! Ang subli ka ditoy! Kevin! Apayin, bakit agan ano ka? Saan mo ito na may drawing tarupam? Gapiti kas taunay pa nag-group pangit mo. Masurunak nga ron iti manugang talakay. Nay, taapay mait, bakit? Kasanaw, kat kanayon na mitten nga apaan di anak ta. Nangagkuman itayan ti panagapad adwa. Ay, wal nga ron Kasimot ngagpaiso jay anak ta. Kanayon mo na pagsasawan nila, right, sana malamlamot ti asaw. Day tagaraw, gaputa dakkel ti swildo ni Lara. Kasla ibabain na unayan di anak ta. Isupay Awan kit dit serserpina nga asawa Bastos. Anya nga tano kasaritak ni Lara, lakay. Tapay Mike. Anya ti ibagam ken kuana. Ibagak adi na apapaan di anak ta. Di ngamin kabailan amang mangag ti kanayon apanangap apa na. Masapul nga agsauak miteng. Husto meten ati manu abulan apanagululimag ko lakay. Ay kat si kaman bakit? No anya ti ammom apagsayaatan jay anak ta. Di isaw ti aramidam. Nay, sa dino ti papanam Lara. Adamo awit mo abag. Agawidak pa'y laang ijibalay minanang. Ha? Kayat ko tiyag may mesa. Tapno makapanunutak iti husto. Ijayak pa'y laang siguro iti sumagmamanungal daw. Sigurado ka ka din iti deta panginteng mo, Lara? Juan, Kevin. Makamu ka. Ngam oras sa pimanaw ka. Awan tumuten ti sobyanam. Dahil ti imulam iti panunot mo. Di mon lapdan iti kayat na nga aramidan anak ko. No kayat na ti pumanaw, di palubusam. Di kagdanag. Tasaan akon nga agsubli ditoy, Kevin. Ha? Di kagdanag. Tamanipod ita. Saan kan apakibyangan apulos. Nawayakan ang mga ramid iti kayat mo, Kevin. Lara, agsubli ka dito eh. Lara? Ay nabay amon anak ko. Agyaman kakidi nga main, awanan ti mga apakang ka iti inal daw. Kas iti na ko na ni Lara, nawayakan ang mga ramid iti kay kayat mo, kibain anak ko. Jakman amo, ngem kasla napnuanak ngaminan iti dayjay nga aldaw. Panagriknak ket kasla na umuma akon iti ugali ni Kevin. Kasla jakon maanusan, iso apimanawak iti balay apag nanaadan mi ket jakon nagsubsublipay.
Manipod idi, awanan ti komunikasyon mi. Nagsukatak met iti number kan Facebook account ko. Nadamag ko laangan a nagsubli kano matlaang iti trabaho na. Ket nalabit nga isu amin ti agbaybayad kadagiti bills ijay balay. Ngamin awan met trabaho dagiti dadakkel na. Ken maysa agad adal pay met ti kabsat na. Ingaad ko met ti nagtrabaho. Ket iti mabiit mapanakon ijay Dubai. Adda ngamin offer ti manager kanyak nga ijaya kon nga agtrabaho. Awan met mariknak a panagbabawi iti panangpanaw ko kani Kevin. Kaslaak pay ket dinabang aran gapo iti inaramid ko. Diya kamo no agsabat tupay ti dalan mi kani Kevin. Siguro panawan tulaangan ti makaibaga. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Lara. Ken ka pagayam, Lara. Anya nga'y ket talaga siguro akas tatibiyag. Masapol nga awatan tayo, asaan nga amin abanag ket kabaalan tayo pay nga ornusen. Karbangamet nga aywanan ken ayaten ti mismo abagim. Di kaagbuteng amang panaw iti maysa a sitwasyon amang mangtedmet iti sakit ken stress ken ka. Ket inton addakan ton ijay Dubai, ijay kantumeten amang rugi iti baro a biag. Baro a trabaho ken baro a balligi. Kang runaan iti amin, adda kapya ken talinaay ti puso ken panunot mo. Alakastan pagayam, Lara. Ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu kanipagayam tayo a Jonah. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama ngaing kaipatpatangatang iti inaldaw. Naawisakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas mi iti biag nga ammok apakaadawan iti adal ken mangtedliwliwa kadagiti amin a makangngeg. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Inak ka di pakaranagan. Taging bagak matlang at agaw sana. Tatang, talong aldawon ti guri-guryo. Masapol nga agtumar kayon iti agas. Ay na, amumay ta sana ka na iruam ngagtumtumar iti agas. At ay lambong ko abulbulaong. Mayat nagijay ta awan laok na kemikal. Kan may sa pangalaam ngay kumay ti igatang mau. Kat ultimo bagas kan asin-asidaan tayo. Kat puro utang iji istor ni Mari Lucia. Masapa ak amapan ijay dakkel abalay inton bigat, tatang. Kasaritak ni Sir Arturo. Tanumabalin ited na adagos ti tangdan ko. Uray kagudwalaang. Itikas na aday gatang ko iti agas yu. Ay nasaan anak ko. Agimbagak tumutlaan kunaklang arudan. Dak kaya ta mabannog kamanen amapan makilabada. Gapulaan kanyak. Di yun panunutan day na, tatang. Amuyo matno kasano ti kinapatigyo kada kami kini Jonah. Saan ka di? Iso amasapol nga agimbag kayon, tatang. Ay, pasensya kan Lord na anak ko. Gada kumamot urnong kau. San tayo kumamot nga grigriga takas tuyita. Awan rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya, tatang. Saan nyo mat anagayatan ti amin? Tinapatag, si bibiyag kayo pay. Basta, siya akong ti makaamo iti agas nyo, tatang. Sige, si kangarot ti makaamo anak. Agan-anan ka akanayon, way. Wan, tatang. Talaga nga agan-an nadak para kada kayo kini Jonah.
Adda akon, lolo. Agmano ak, lolo. Kasya na ka ti Diyos, apok. Ni nanang, sa dino ti ayan na. San pa'y manasimangpot, apok? Napanmanan nakitang dan ijayan da Sir Arturo. Agam nalabit apaawid na jay. Tanay malamot tayo. Kaasimat ni nanang. Sigurado anabambanog mananday di anapan nakilabada. Wan nga ron, apok. Kat, kumusta kayo matan ngay, lolo? Kumusta ti marikrik nayo? Saan ka di anasakit ti barukong yo? San mo't, apok? Di kang nanagtao kay aklaang. Kasapulak pa siguro ta ginanay ti sumagmamanungaal daw. Iti kasta, tuloy-tuloyan ti panagimbag kaw. Mamati ak nga agimbag kayo matla ang adagos, apaman ang makainom kayo iti agas yo, lolo. Awan, nakaasi ti Diyos, apok. Iso mamati ak apagimbagan nakmutla nga dagos. Panawan kayo pa'y dito, Iwan. Inak agluto. Iti kasta, saan nga isupay nga aramiden ni nanang inton sumangpet. Sige lang, apok. Pasensya ka na. Siya kumati agluto. Ngam talaga nga binadyak pa'y kabalan. Okay laang, lolo. Kabaalak mat. Talaga mapang namnamaan ka nga anak. Jonah, apo. Agyaman ak, lolo. Basta agpaimbag kayo. Iti kasta, adamanen kaduak ang mapanmagmag na ijay plaza. Nalpas ka ka din na naglabalor na. Once, ibilag ko lang ang untoy na udi alina ba? Anda ka di parikot mo. Papayakas na awan mo't gaganay gayam. Ha? Ay, kwase. Ibagam, barang na may tulong ko. Kwase. Puskula kun ati rupak. Mga numabalin nga alaag titangdan ko itasar. Oray di kagudwalaang. Masakit nga min ni tatang ko. Igatang ko kumaiti agas na. Kasta ka di? Sir. Oray kagudwalaang titid nyo. Pasensya kayon, asar. Kasapulak nga min at talaga ti kwarta. Awan, parikot iti na italor na. Di ka matanagan. Itad ko titangdan mo ita. Saan lang nga kagudwa? Itad ko amin. Adto iti tangdan mo, Lorna. Ay na, agyaman ako na, sir. Angam, sobrang dito, sir. Okay lang. Nabayag kamutin nga agpapaay ka na kami. Ken dayawak una iti kinasalukag, ken kinapudnom nga agsarsarbi ka na kami. Iso ako kam aminan da ita. Ay na, agyaman ako na, sir Arturo. Awanan yaman na. Aywan gayam. Ado pa'y matinabati ang makano di kusina. Saan ka di? Uwan, sir. Adupay. Kinalubak ti daduma. Mabalin pa'y dahi apang rabyan nyo, sir. Iyawin mo amin ng nagitay. Ha? Agpaiso, sir? Wen, para iti anak mo, kan para matlangan kanitatang mo. Ay na, agyaman naklao na, sir. Awanan yaman na kunak mo. Ala, inkabalkutan amin ang dayjay, tagawid kan. Iti kasta, may gatanga mo ni tatang mo iti akas na, kat makatumarmatan. Tanay, sumipngatan. Tulungan kayo na mga iyon nagkadagita, nanang. Ay, nagyaman ako na anak ko. Nagadumatan ti awit yung anagawit, nanang. Wan, anak. Inted ni Sir Arturo amin dagit na. Talaga, nanang? Wan, daytoy pa'y Yes, sa wakas. Adan agas ni Lolo, nanang. Wan, anak. Puno ka na iti nang nagkawabok. At ang agas ko. Wan, tatang. Wan, Lolo.
Addan agas mo. Nagadutiin sangkot ni nanang amakmakan lolo. Amangan no makitam no kasano ka imas ti sida tayo inton madamdama. Kat bumaringkwas ka bumangon lolo. Iyon ko nga rutin na po. Iti kasta. Makatumar ako ni Tiagas ka. Wen lolo, ang mangan kayo pa'y asak bay nga agtumar kayo iti agas yu. Iyon ko nga rutin at ikanag, apo. Wen lolo. Mala, isagana munti ka nun ni lolo manak ko. Pakanumon, tapno makatumarmatan iti agas na. Wen nanang. Sa dinungay nga tanti ayan na ichay. Dito'y lang matyamok anang ikabilak. Wah, anyamatan. Sana mabali na mapukaw ko na ichay. Oh, anya jar aramidam, Arturo. Adda ka di parikot? Birbiro kag ti kwintas kan relok estrella. Amangan kit dino nakitam. Di mat suot mo anapan naki-birthday di kalman ti ibagbagam akwentas kan rilo? Well, narugitan kami ti badok. Iso ang nagsukata ka dagos iti simbang petak. Ti amok kat dito'y ko lang mat ngayon kabil na jay. Ay kat kita analaing Amangan mat no na misplace mo laang. Wano saan na ikabil mo di ta drawer. Itayak pa'y ngagberbero ngam talagang awan. Sapay balitok lagi jay. Tinasayaat, padasam at damagan dagiti babaunan dito'y balay. Barang nakita da ti berbirukam nga alahas mo. Well, talaga kasaritak to dalinda kan Lorna inton madamdama. Imposible mo ta mapukaw na jay. Kat tayo lang mat diti balay. Mabalin ka kadya kasarita, Lorna. Wen sir, adda ka di pangibaunan nyo kanya. Jak makita ti balitok a kwintas kan balitok arilok. Sikarte nang ilaba ka nagiti badok hindi kalman, san ka di? Wen sir, Sikalang mati mo nagiti silid mi nga kasawa, tapno alaam nagiti murang mi. Amangan no adda mo may papaniti birbiro kak nga alahas ko. awan amok iti bagbagayong alahas yu, sir. Pudno asimre kak iti siladyo. Ngam awan mat nakitkitak akwentas kan relo. Saan ka may tapapabasunin? Pangam sikalang mati naglaba ka nagiti badok. Sikat nang ilabay ti bado ngayon sarko, edi suot ko tayo jaya kwintas kan rilo. Pudno asyak tinaglaba, sir. Ngam talagang awan innalalak. Mamati kayo kumamat kanyak, sir. Sa nga pulo atawan kumatan nga agserserbi kada kayo. Amuyumat nga oray piso ang makitak iti tunggal bulsa ti bado yung nga ilabak kat isubsublik. Jak tupulos dadaalan ti panagtalak yu kanyak. Gapula ang iti kwentas kenrelo nga ibagbagayo, sir. Di kagdanay, ta sa anak nga gunget. No nailawan mo man ngayon nana, okay lang. Basta pang nga asim tay sublim ko ma. Napatag kanyak lagi jay nga alahas. Amo ti Diyos, sir. Talaga nga awan tinalak nga alahas yo. Jak kabailan nga aramidan ti pababasol yu kanyak, Sir Arturo. Tata Rigor! Tata Rigor! Linda malasang ka. Apay nagtartaray ka nga may diti palay. Ni Lorna, tata! Apay ti anak ka. At nakalida ka sa napasamak kan kuana. Inala dagiti barangay tanod. Inkuyog da iti barangay hall gapo iti mapukpukaw akwintas kan rilo ni Don Arturo, tata. Anya, Day tatipod no, tata Rigor. kaya't mo asawain. Pagpamasulan na ti anak ka nagtakaw. Kasta nga rod, tata Rigor. Saan? Sana maramit ti anak ko na ita. Saan ngagtasakaw ti anak ka? Amok day tata.
Nabayagan nga amok ti anak yo. Kat mamati ak adi na maaramid ti ipapabasol ni Sir Arturo. Iso na laang ataawan mo't mabalinan tayo. Nga main bak nang da, marigrigat tayo laang. Ay, Diyos ko, tarabayam ko ba at anak ko? Di mo ipalubos nga dadaga sa mapasabak kan kuana. Masapol apatib ka rin nyo ti pakinakam yo, Tata Rigor. Di yung mabalin ti agpaabak. Ay, Linda. Tinasayaat, agkuyog tayon amapan iya barangay hall. Mapan tayo kitaan ni Lorna, Tata Rigor. Awan tinalalak, tatang. Amuyo na ita. Diyak kabalan ti agtakaw. Ay, amo ka, anak ko. Amo ka, di mo maaramid, di pampabasol na ken ka. Kasanon ni ituloy ni Don Arturo ti mangidarong kanya. Sigun ngamin iti pa nagsasauna. Talaga siyak ti atapon na nangalay ti alahas na. Ngamin. Siyak lang kano ti simrag iti silad na. Kan naglabay ti bado na iti dayjeng aldaw. Ay, na. Nabilang tamabalo ta. Kasanon ti anak ko, tatang. Kasano kayo? Saan ka mapasabak na ita, anak ko? Diyak kaya't amapadasan ti anak ko ti dumakal nga awanak iti sibay na, tatang. Di kang danag, anak. Mga ramit akit ti pamuspusan. Tapno makarwar kamot lang ang dagos ni taon. Mamati ak, dumteng tumot lang ti aldaw. Amamuan tayo ti kinapunaw. May papan iti alahas ni Don Arturo. Siyak ti makunkonsensya iti inaramid mo, Arturo. Di mo ibaga, amas isakit mo pa'y na di ababaunan ngam siyak nga sawam. Saan mo't nga iti kasta, Arturo? Ang mamatiak, asaan ang maaramid ni Lorna ti ipagpabasol mo kinkwana? Basta. Iso lang ti imunag iti kwarto ta. Kan iso lang mo tinaglaba iti dadyangal daw. Iso nga awan nga ron ti dadyo maamapabasol no saan lang nga iso. Ay, kaasimot ti anak na. Sapay masakit sapay ti amana. Awanan bibiyang ko iti dayta Australia. Basol na. Apay nga minamangal alay ti saan naman ako ka. Anya nga ta, no kasaritam ni Kapitan taparwarandan ni Lorna. Gumatang talaangan iti baro nga alahas mo. Saan na mabalin Australia? Amumit no kasano ka importante na niya kwintas kan relo kanyak. Saan ka di? Wen, adda akon dita. Ang Di na kay Soro, tamok ter aramidak. Ay, Arturo. Agruam na kita sa tao, no baybay anta ti kasta nga aramida. Mala, husto nga rudan. Tulungan nakman kit di taglinis ta dito'y balay. Amangan mo't no na-misplace mo lang ti berbirukam nga alahas mo. Ay na, oray anya pa ti aramida mapanaglinis, no inaladan, saan mo na mabiro ka na pulos na diyang alahas sa Estrella? Apay ngayon imamot ang taglablabalin ta. O saram nga min ti washing machine Tapno di ka marigatan nga gulgal. Ay, kwa sir, adda nga min agun uni iti washing machine, iso adya kon inusar. Amangan ko nak no nakarkaro ang madadaol no ipilit ko nga usaran. No kasta, nadadaal ti washing machine? Diyak lang amo sir. Basta no iswitch ko, ada agunay. Makarengreng mo. Iso adya kon inusar, sir. Sige. Palpasan nga rudan ti panaglabam. Kalpasan na, awagam ti technician ta umay nakitaan ti washing machine. Wan, sir. Daytoy kaditi kwintas kan rilo asap-sapulen yo, sir. Ha? Wan. Ba't ang agpaisolin ta? Sa di no tinangalam? Nakita mi iti washing machine, sir. Isumagayam ti agununay. Kunaklakit din no nadadaal ti washing machine. Saan magayam? Tati kwintas kan rilo asap-sapulen yo ti agununi iti unag ti machine. Ha?
Nalabit an na ilaok ti alahas yu iti bado yung laban ni Lorna. Isung ada iti unag ti washing machine, Sir Arturo. Kunak tupay kat ngamin ken ka saan ang maaramid ni Lorna at ipagpabasol mo ken kwa na Arturo. Oh, anya nga tatirumbang aramida Kestrelya. Nakababain paikit din ta nagpabasol akiti tao. Day tangamin kat ti ibagbagak ken ka. Nagbirok ka pa'y kumasa kanto nagpabasol iti tao. Wanya rod. Aklo nagmatkat di abasol ko. Ang manyangay nga rod kat nalpasan. Ang mumayt no kasano ti kinapatag na iti akwintas kan relo kanyak. Nagdanagak lang amin. Kat, anya pa'y laangay tar aramidam. Mapankan iti barangay hall. Ingka kasao ni Kapitan taparwarandan ni Lorna. Agkid daw kamatlangan iti pamakawan ken pasensya gapo iti inaramid mo apanang pabasol ken kuana. Sapay lang ko mata mapakawan nak, Lorna. Sorry, iti naramid ko apanang pabasol kan ka. Sapay lang ko mata, di nakaguray ti dayjang inaramid ko. Mabalin ko ka din ti agawid, Don Arturo. Ha? Kwa? Well, mabalin mo ti agawid. Ket ulitak manan ti dumawat iti pasensya. Sapay lang ko mata mapakawan nak, Lorna. Itakla ang Amiris. Nga uray kasanupay gayam ti kinapudnom iti trabaho. Saan latang nga umdas para kadagiti tattaong addaan kwarta. Nanang, Numarigrigat ka. May salaang apang mabasol. Nadadail kan. Nagrigatan ay ati agbalin ang marigrigat. Nagrigatan ay, Diyos ko. Alya na ita, anak ko. Kwarta kan surat manipod kin ni Madam Estrella, tatang. Ha? Alya nga itilinaon ti surat na anak ko. At di tatang, basaan nyo. Nan, sorry manen, Lorna. Sapay la ko ta mapakawan mo ti asawak. Gapo iti naramid na apanang pabaasol ken ka. Nang teda kiti kwarta. Ngam saan na kayat asawan, abay bayaran ka. Kayat ko lang ti makabawi, iti inaramid ti asawak, apanang pabasol ken ka. Ket no kayat mo tagsubli, wano umay manen aglaba, silulukat ti balay para ken ka, Lorna. Oh, katanya nga ti plano manakaw. Diya ka mo, tatang. Panunutak pa'y anaimbag no anya ti rumbang nga aramida. isubliyo ti kwarta nga inted ni Madam Estrella kada kayo, kunayo, nanang. Wan, anak. Angam sayang mat, nanang. Isupay nga usaran tayo. Kan may sa, ni mat Madam Estrella tinangted iti dayjay. Saan mat ani Sir Arturo? Parehas na mutlaang anak ko. Ngamin, agasawa da. May sa ti kwarta kan sa nikwada. Nanang. Saan tayo akasapulan day ta kwarta, anak ko? Angam, nanang. Diyo na, anak. Kwarta laang day ta. Laglagi pam kumaakanayon. At ti kwarta kat masapulan. Ngam ti panang dadaal da itinagan kan kinataom. Kat saanen ang maisublipay. Gusto, tikino na ninanang mo, apo. Lolo. Adda kayo matgayam di tatatang. Wen, anak ko. Kinaputno na, itayak pa ya dumdum nga giti saritaan nyo nga agina. Tatang. Ure kasano pa iti kinarigat ti biyag. Pang-aasem, tadi mo isuksukat ti dignidad mo iti kwarta. Jonah, apok. Lolo.
tipod-pod no akinabak ng timay sa tao. Kat respeto, kan panagpipinatag timay sa pamilya. Dahit ako mati imulam iti panunot mo, apok. Kaslasaan ang nakapapapati. Ngampudno anapan iti dakkel a balay ni nanang ko ket insubli na ti kwarta nga inted ni Madam Estrella. Sigon iti inistorya ti inak, nagsasarita da kano ket kastaunay a panagkid daw ni Sir Arturo iti pammakawan ken pasensya ken kuana. Pinakawan ti inak ni Sir Arturo, ngem manipod idi saan metten a nagtrabaho ijay ti inak. Nagsapol daytoy iti sabali a pagtrabahuan na. Ket ita, dandani akmetten agtorpos iti kolehyo. Daytoy man ti padas mi ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jonah. Ken ka pagayam, Jonah. Iti tunggal panakidaksanggasat tayo iti daytoy abiyag, napatag ti kinapudno tayo iti trabaho. Ti panagbalin tayo anatibker kadag iti panubok adumtang iti biyag tayo ket maibilang atulbek para iti napinpintas a masakbayan. Napatag metlaeng ti panagpipinnakawan, iti kasta agbalin anatalinaay ti panunot tayo. Tipudpudno a kinabaknang ket ti panangaywan ken panagmaymaysa ti maysa a pamilya. Kang runaan iti amin, ditay kumamapukawan iti namnama, iti oras wenno panawon ti kinarigat ken pannubok. Alakastan pagayam Jonah, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysapay a drama compilation. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. To'y pagayam yu, Freya Simsim, amang ibatbati iti naragsak kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag.